And the Be plan of God for this Mawu ƒe program taɖodzinu kple will ɖoɖowo le be yeƒe accomplished ɖoɖo sia to the me la, glory of God. neve eme na Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. In Jesus' almighty name Le we Yesu pray. ƒe kɔse sia dzie We are míedo going to gbe ɖa pray le. for all our special invitees, the highly placed, Míado gbe the ɖa government ɖe officials amekpekpewo that we ta have invited for this kple program. ame si ko wɔa dɔ God le will touch their heart. They will respond wowɔ positively. dɔ le And as they come, as they hear the word of guvɛnumɔwo God, me. salvation will be their La, portion. Let's pray for Míado them. gbe ɖa be xɔ That's the kpɔkpɔ ultimate nenye wo tɔ. goal of this program, salvation of Bena le ɖoɖo sia every mea, soul. xɔ kpɔkpɔ ne su luʋɔ ɖe All sia our ɖe si. special invitees. Ame sia ame si ke nye amekpekpewo In 1 Timothy chapter 2, le Timoteo ƒe agbalẽ verse gbãtɔ 4, the Bible tells Amen. us, "Oh, we have all men to be saved kpokpoe and to come unto the knowledge of the truth." enelia. Let's pray for them as they come. Mina mía ado gbe ɖa They ɖe will wo get ta be nu va la, salvation. xɔ kpɔkpɔ woasu wo katã si. And those who could, for one reason or the other, could not come to the Alpha location, Eye ame si ko as mate ma they va listen to the word of God online kpɔ or in gome our satellite le nɔ locations, vovowo me o la, God will visit them. Let's pray for all our invitees, even those le who could not come, dutoƒomɔnyakaka gã sia Let's me pray that eye God woléa will touch them. dutoƒomɔnyakaka le yabalɔ dzi la, Mawu neka asi wo dzi, Mawu newɔ dɔ le woaƒe agbewo me. Let's pray for the conversion of all sinners Míado gbe ɖa ɖe attending this crusade. nuvɔwɔlawo Nobody will sia come here nuvɔwɔla si As ke a sinner and le live gome here kpɔm le as a dutoƒomɔnyakaka sinner, me la be woakpɔ xɔxɔ God will have mercy upon Mawu all of them. ƒe nublanuikpɔkpɔ ne su wo katã All our si. online audience, Ame si ko God le will save their souls. yabalawo dzi la, Mawu neɖe woaƒe luʋɔ. All our members who could not come for one reason or the other, or they are in various satellite locations, there will be divine visitation Mawu upon their Mawu lives. nesra ame sia ame si ke le God yabalawo la. will save the Mawu souls of ƒe all the sinners. amenuveve, Mawu ƒe wherever ŋusẽ, they are. Mawu ƒe katsutsu, Mawu And those in ƒe the Alpha location here, let's pray ɖeɖekpɔkpɔ Nobody ne will su wo come si. here Ame aɖeke without salvation. megakpɔ The gome power le of the Holy Ghost will arrest dutoƒomɔnyakaka sia me ke All of them. What God makpɔ did in the ɖeɖe life o. of Paul, the apostle, God will do in their life. Eye Even though they had these sinners. And those who, for one reason or the other, but have come here with evil intention, ame si ko conversion will be their portion. va God te will le save their gome souls. kpɔm le And they will dutoƒomɔnyakaka come me here and eye give wotsɔ testimony taɖodzinu gbegblẽwo va That la, they have come here Mawu ƒe with evil ŋusẽ intention, ne but God lé wo, Mawu ƒe arrested them. So amenuveve let's pray ne tsu wo. for all sinners, all categories of sinners, men and women, boys and girls, even children, old and young, Ɖeviwo, God will tsitsiawo, grant sɔhɛwo, salvation to all of Mawu them. ƒe xɔkpɔkpɔ ne su ame sia ame si. Nobody will hear the word of God without salvation. Ame aɖeke mase Mawu nya ke makpɔ gome le xɔkpɔkpɔa me o. In Jesus' mighty Le Yesu name, ƒe we ŋkɔ sesea dzi pray. mi do gbe ɖa le. In Acts of Apostles, chapter 2, from verse 42. And they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking of bread, Wonɔ And in apostolo ƒe prayers. nufiafia kple abolo and kaka fear dzi. came upon every soul. Eye ye Mawu And ƒe many vɔvɔ̃ wonders and nɔ signs ame sia ame were done by the ƒe dzi me. apostles, and all that believed were together Eye and had all things common. wo katã In wotsɔ verse nuwo katã 46, wɔ hame and they nue. continuing daily with one accord in the temple and breaking bread from house to house, did eat their meat with gladness and singleness of heart, praising God and having favor with all the people. And the Lord added to the church daily such as should be saved. We want to pray for conservation Míado gbe ɖa be and preservation of all converts, be ame si the ko past, tsɔ woaƒe agbe na the, and Yesu the la, present converts of this GCK, wone nɔ that anyi. God will Mawu establish la them in the ne church. na wo be Open your mouth woaxɔ anyi and nɔ pray eye woakpɔ gome. Mawu ne ɖo for the anyi le conservation. hamea me. If they are not conserved, Ne if they womenɔ are not anyi o la, preserved, that means all our efforts egɔme yi bena are in ne vain. wometsi hamea me o la, So we have to gɔme yi pray. be míaƒe As they agbagbadzedzewo surrender katã their wonye life to dzodzro. Jesus, they will continue steadfastly, as we have in Acts chapter 2 here, in the doctrines of the church, in all our fellowship, Bible study, revival service, Sunday service, and in all the activities of the program. God will Le hamea ƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe establish me them. la, Let's pray for the converts. le Dzɔɖagbe ƒe nusɔsrɔ̃ me, Yɔɖagbe ƒe nusɔsrɔ̃, We have been Kɔsiɖagbe having ƒe the lunch nusɔsrɔ̃ me la, hour, teaching Wow. them. Let's pray. ne ɖo That as anyi we le teach hamea me them through the eye lunch míewɔna hour, nuɖuɖu kple gododo as kple many who are attending the lunch dzimetrɔla hour yeyewo will be fully eye established. Mawu la ne ɖo anyi to nusɔsrɔ̃ si ke wowɔna na wo me le afi ma. After the crusade, we Eye have le the dutoƒomɔnya converse kaka rally. Let's megbe la, pray míedoa go that they will kple turn out dzimetrɔla en masse yeyewo. for Míado the gbe ɖa be converse rally amewo next Sunday in dzimetrɔla all yeyewo la our locations and le places míaƒe that have been teƒewo si assigned ke míafia wo for la, that purpose. ame sia ame That wòakpɔ the gome, woa converse dometɔ rally ɖe sia ɖe will not wòakpɔ be in gome vain. ɖe be Let's pray God will arrest them, dzimetrɔla yeye will mawo come to ƒe the rally, gododo la meganye get dzodzro the o. teaching of the word of Mawu God, ne and be established Mawu ne do go, through Mawu ne kplɔ the va rally. Let's pray eye for to them. nusɔsrɔ̃ me la, Mawu wòaɖo wo hã anyi. Do gbe ɖa na Aƒetɔ. That the spirit of togetherness, oneness, please, as the prayer is going on, if you have testimony, just come to my Esime left hand ke side this way. ɖaseɖiɖia le edzi In the yim la, front. ne ɖaseɖiɖi le You have a testimony you want to share esime with ke us. gbedodoɖa le edzi Kindly yim la, come ne to ɖaseɖiɖi le ame ɖe si where la, you'll be interviewed so that you can eh, give pasɔwo ne the dzra testimony. no Let's also no pray no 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 that dzi teƒe na after the convert ɖaseɖilawo. rally, souls in their hundreds, thousands will be baptized in water. They will be baptized in water. That is the evidence that they are members of the church. Many of them will come for the training and be baptized after this program. Pray for all our converts. Míado gbe ɖa ɖe míaƒe dzimetrɔla yeyewo ta. In Jesus' Le Yesu almighty ƒe name, ŋkɔsesia we dzi mído pray. gbe ɖa le. We want to pray for our Father in the Lord, Míado the gbe General ɖa ɖe Superintendent, míatɔ gbɔgbɔmetɔ the ta convener kplɔlagã, of this ame program. si ke nye ɖoɖo We are going to amezinɔla. pray for more grace, Míado gbe ɖa more ɖe strength, more be power of amenuveve, God upon Mawu his ƒe life. ŋusẽ, Open your mouth Mawu ƒe and pray ametakpɔkpɔ for nenɔ him. yeƒe agbe dzi. He's praying for us every day. Wò wo nu eye It nàdo is gbe ɖa very, ɖe wo very ta. important Do agbe ɖa ɖe mía ta that ɣe sia ɣi le we should pray vevie for him. míado gbe ɖa Let's ɖe pray ta. that God will Míado gbe ɖa strengthen him be the Mawu more. nedo ŋusẽ gawu. In Deuteronomy 33, verse 25, say, Thy shoes shall be iron and brass, and as thy days, so shall thy strength be. Let's pray that God Míado gbe will ɖa bena strengthen him. Mawu nedo ŋusẽ yama. He's a man like we are. The Bible talk of Elijah that he was a man Eye of like Biblia ƒo passion. nu ku ɖe As we Elisa are. ŋuti eye He's a man like us. Let's pray ŋutsu wònye for more grace, more strength, more power, more anointing of eye God Mawu ƒe ŋusẽ, upon his life. Mawu ƒe amenuveve, Mawu ƒe ametakpɔkpɔ nenɔ eƒe More agbe dzi. revelation. Eye ɖeɖefia More revelation. God will be revealing more yeyewo la, things to Mawu him neɖe nu on how gãwo to move the church forward. tsɔ fiɛ God bena has been doing it. amea We have been experiencing it. wa How a God has been leading him in kpɔ ŋgɔ dede. various dimensions, eye Mawu wòadoe ɖe making dzi le this go church to bubu be me active bena all the time asia la Woakpɔ There's no ŋkɔdede moment ɣesiaɣi of weakness eye in this gbɔdzɔgbɔdzɔ church. ƒe So ɣeyiɣi let's pray for aɖeke him. megaze le ha Is the one that hamea God me o. is using. God will Mawu la strengthen him. ado ŋusẽ yama. God will exalt him. Mawu ado eyama ɖe dzi. In that Deuteronomy 34, in verse 7, we are told there that Moses was 120 years old when he died. His eye was not dim, nor his natural Eye force abated. Mose la We are going to pray exɔ ƒe that geɖe God eye will wòtsi ku amegã replicate this gake verse in the yeƒe life of our general superintendent. Let's yeƒe pray for him. ŋkuwo gale te yeƒe ŋkuwo meku o. Míado gbe ɖa be Mawu ƒe God will cleanse his Amen. eyes, nenɔ yama dzi. Mawu nena ƒe yeƒe ŋkuwo wòanɔ his nu kpɔm ears to be nyuie hearing from God, eye yeƒe towo the la eyes to be wòanɔ nu seeing sem tso spiritual Mawu gbɔ things, the eye hands, God will strengthen his Mawu hands, nedo ŋusẽ eƒe God will asiwo. strengthen his legs, Mawu God will nedo strengthen his heart. ŋusẽ yeƒe afɔwo, nedo ŋusẽ yeƒe dzi The power of the Holy Ghost eye gbɔkɔkɔ will ƒe endue him ŋusẽ la nenɔ both yama day and dzi night. Special anointing of God eye upon his Mawu life. ƒe amisisi nenɔ eƒe Double agbe dzi. portion of the Holy Ghost upon Gbɔkɔkɔ ƒe him. ŋusẽ akpa ve, ŋusẽ ve nenɔ yama dzi. Let's pray for our mommy as well. Míado gbe ɖa ɖe More mía nɔ grace, more le strength, gbɔgbɔme more power ta in the supportive role that she's eye playing. kplɔlagã be Spiritually esrɔ̃ta and Mawu nedo physically, ŋusẽ yama le God will gbɔgbɔme kple strengthen her gota. as well. Nedo ŋusẽ yama gawo. Let's pray for his children. More grace, more Míado strength gbe ɖa and power. ɖe God will also bestow ɖeviawo upon ta them. be Mawu ƒe ameveve, Mawu ƒe And ŋusẽ Joshua nenɔ said, As for woƒe me and my house, we will agbe serve the dzi. Lord. Ebe Yosua be anyigba kple nye aƒe Be ya fully committed to mía the work asubɔ of the Yehowa. ministry. In Jesus' Le Yesu ƒe almighty ŋkɔ name, we sesia pray. dzi míedo gbe ɖa In le. Matthew chapter 15, verse 13. But he answered and said, Every plant which my heavenly Father has not planted shall be rooted up. Eye Mateo We are ƒe going to pray agbalẽ for ta this wuiatɔ̃ crusade kpukpui venue. wuietɔ̃a Whatever the ebe devil has planted here, ati sia God ati will si ke uproot. fofo ye medo woahoe Open ɖa your mouth and tell the Lord. Eye Whatever the enemies might have nu come sia nu si ke to plant in fotoa this venue, so do that le people will not understand the word of do God, so ku that they ɖe will not hear the word of God. dutoƒomɔnyakaka So ŋuti that be they will not be saved. amewo be The be amewo angels of mase God will Mawu ƒe nya uproot be amewo whatever the makpɔ enemies have xɔxɔ la planted meka nu si in ke this fotoa do o la venue. le ɖoɖo sia me o la no wo katã wo no ho. The devil wanted to, you know, Abosam yesterday, because rain to fall, we see how God help us. There was no rain. The rain fell Eye in mía many other places míado gbe ɖa and be destroyed so many things. míado gbe tsɔ In other adzi be places, dzi that be rain of yeadza yesterday. ke But here, see how God teteƒe help us. Mawu nekpe ɖe mía ŋuti be dzi So let's megadza pray eye all the wòagblẽ plan ɖoɖoa of the dome o. enemy Eye fotoa will ƒe be ɖoɖo ɖe averted. sia ɖe la God's neɖe glory ɖa. Mawu ƒe and ŋutikɔkɔe la presence and power kple eƒe amegbɔnɔnɔ will kple eƒe abide with ŋusẽ la us netsɔ in míawo this katã dzi le crusade ground. dutoƒomɔnyakaka ƒe teƒewo. Let's pray. Na mía ado gbe ɖa. All that is needed Enu sia nu si ke míehiã financially le ganyawo ƒe akpa for the dzi completion of this ɖe crusade, the dutoƒomɔnyakaka Lord sia ƒe will supply. dzidzedze la Mawu la nena Philippians mí. 4 verse 19 say, My God Filipitɔwo shall ƒe supply agbalẽ le all ta your needs ame ene according to la his riches in glory be Mawu aɖo by mía Christ miaƒe Jesus. hiahiãwo katã ŋuti na mi All that le we need yeƒe ameveve ƒe agbɔsɔsɔ la till me. the Nu sia nu crusade si will be ke rounded up míehiã tomorrow, na dutoƒomɔnyakaka be woagayi will dzi supply. tsɔ We la will not lack Mawu la anything. nena mí naneke megahiã mí o. In Jesus' Le Yesu ƒe almighty ŋkɔ name, we sesia dzi pray. mído gbe ɖa le. In Mark chapter 11, verse 24, Marko ƒe Jesus said, Therefore I agbalẽ say ta unto you, wuiɖekɛ whatsoever you desire when kpukpui you pray, blaeve ene eya ŋuti mele believe gblɔ na that mi you bena nu receive sia nu them, si ke ta and you miado shall gbe ɖa have le them. eye miabia And la miaxɔe in se bena First Peter chapter asu 5, mia si verse 7, eye casting all your wòava care ve upon me na him, mi. For he cared for you. What do you want God to do for you Ebena in this very nu ka wòle didi be crusade? Mawu ne wɔ nɔ le What do you want God dutoƒomɔnyakaka to do sia for me you? mahã? Begin to tell the Lord now. Agblɔ na Aƒetɔ, Your personal requests. wò ŋutɔ wò Maybe the gbedoɖa handbill, we have tanyawo. provision for our personal requests to be written. What are those things that you Nu wrote? kae What wòle are your didim? expectations? Nu kae wònye wò Pray that mɔkpɔkpɔ? God Do gbe ɖa will be grant all Mawu your la heart desires. nena be wò didiwo neve eme na That wò. your expectation in this crusade Wò will be mɔkpɔkpɔwo granted. le dutoƒomɔnyakaka sia mea You will neve not eme leave na wò. here Madzo le teƒe sia empty-handed. kple asiƒuƒu But that o. all your all that you want God to do for you, Eye your nu purpose sia of si ke coming, dzi nèle be will Mawu be awɔ na wò accomplished. la ave The eme na Bible wò. says, "Be careful for nothing, but in Biblia everything bena by prayer and supplication." migatsi With dzimaɖi ɖe thanksgiving, let your naneke requests le be naneke made ŋuti known o. unto God. What do you Minɔ want God to do akpedada for you dzi. tonight? Nu ka le dzie Mawu ne wɔ na wò What do you trɔyɔ? want God to do for you? Nu To ka do le for dzie your Mawu ne family? wɔ na wò ƒomeɔ? Ne wɔ na And even your church at home. wò What do you aƒeɔ? want God Ne to wɔ do? na wò hameɔ? Begin Ne to wɔ tell na the Lord now. hameviwo? Eya ta Pour your heart dze gbɔgblɔ na Aƒetɔ kple wò dzi. unto him. Tsɔ wò dzi ɖo ya ma be ŋkume. The Bible says, whatever I shall Biblia bind gblɔ on bena earth nu sia si ke shall be miabla bound le in heaven. anyigba Any dzi la power nubabla le dziƒo that want to eye hinder nu you sia ŋusẽ sia from ŋusẽ si getting ke your dzi be blessing, ya pray amu wò ƒu anyi that God eye will ya ha destroy wò yayrawo all la those forces Mawu ne and all gblẽ those powers. ŋusẽ Every mɔ yoke in katã your life dome be broken. eye kɔkutsi ɖe sia ɖe God le will wò break agbe me every la yoke of sin, Aƒetɔa every ne yoke of gbẽ sickness, every nu vɔ̃ ƒe yoke of kɔkutsi suffering, every dɔ yoke of dɔléle sorrow, ƒe kɔkutsi every yoke of poverty in your life ahedada ƒe will be kɔkutsi destroyed numadzedziname ƒe in kɔkutsi this la kuxiwo ƒe crusade. kɔkutsi ne wo Pray. katã dome ne gblẽ le wò You agbe will me. not live here the Madzo way le you are teƒe found. sia ale si ke nèva o. Something tangible Eye must take nane place in your life. ɖo la ave eme le You wò are agbe going to me give a eye testimony nàtsɔ wò to the ɖaseɖiɖi glory of God. ana As you live here, na you Mawu are ƒe going to share your ŋutikɔkɔe. testimony here Ame si ko dzi be and yeaɖi also as ɖase you get la home. Let's thank the Lord for the answer to all woa our va prayers. ŋgɔ. Míada God akpe bless na him. God Aƒetɔ have answered your prayers. elabe eɖo to mía All your gbedodoɖawo, desires, wò all dzidzi, our desires for this miaƒe crusade dzidziwo le will come to dutoƒomɔnyakaka pass. sia me la In ave eme na mi. Jesus' almighty Le Yesu name, ƒe we ŋkɔ sesẽa dzi pray. mído gbe ɖa le. Heavenly Father, I want to bless Dziƒo your Mawu, name mídze this evening. míakafu wò ŋkɔ le wò We trɔ want to ya. thank you, Lord of heaven, Mídze for míade the akpe na enablement, wò the grace, the strength, the ne wò power amenuveve kple you wò have given ŋusẽ us si ke nètsɔ na to be mí here again this be evening. míagava And teƒe I'm sia praying, wò O trɔ God ya of heaven, mído that gbe ɖa all our expectations, bena all nana be our mía mɔkpɔkpɔ, desires míaƒe as dzidziwo, individuals, as family, mía and ame even sia as ame a tɔ, church, ƒome sia will ƒome kple materialize in hame Jesus' ɖe sia name. ɖe la neve Our eme purpose le of Yesu ƒe coming ŋkɔ me. will be accomplished Míaƒe to your glory. taɖodzinu si ke na As we míeva teƒe continue, sia me la continue neve with eme us, na mí. Lord. Ke míedzi In yim la, Jesus' yi edzi almighty kple mí name, le we Yesu ƒe ŋkɔ pray. sesẽa dzi mído gbe ɖa le. And the church say, Amea Amen. negblɔ A be, louder Amen. mina mí amen sese. Tonight we are going to join Queen's New York in the mood of worship. I would like every one of us to lift up our hearts to worship God tonight. And every sorrow, every burden you have brought to this place will be rolled away in Jesus' name. Amen. Queen's New York, let's take it. When I come into your presence, I'm so happy. I'm so happy. When I come into your presence, I'm so glad. In your presence there is anointing. The Spirit moves around me. In your presence, anointing brings. Oh yes, when I come, when I come into your oh, I'm so oh when I come, when I come into your presence, I'm so yes, for in your name. Is a strong Sing that song. tower. The Bible says Jesus. He is the strong tower. The righteous run into it and they are saved. Oh, Jesus. Oh, whenever Whenever we call his name, he always hears us. you make a way, your name is a strong tower. Jesus. Only you can do what no man can do, Jehovah. He can do what no man can do tonight. Only you can do what no man can do, Jehovah. Oh, only you can heal. Who no one can heal, Jehovah. Only you can save. Oh. Who no one can save, Jehovah. Are you ready to praise God tonight? Clap your hands as we are ready to praise Him. Today is the day of joy, the day of joy, the day of joy. Today is the day of joy, the day of joy that the Lord has made. Is the day of joy. It's a day of joy. Today is the day of joy, the day of joy, oh, the day of joy. Today is the day of joy, the day of joy that the Lord has made. Is the day of joy. Is somebody happy tonight? Sing it. Today is the day of joy, oh, the day of joy, the day of joy. Today is the day of joy, the day of joy that the Lord has made. Is the day of joy. Is the day of joy. Tonight, the Lord will do something great in your life. As we lift up our hands in the sanctuary, we lift our hands in the sanctuary. We lift our hands to give him the glory. We lift our hands to give him the praise. And we will praise him for the rest of our day. Yes, we will praise him for the rest of our day. We lift our hands. Are you there? We lift our hands. We lift our hands to give him the praise. And we will praise him for the rest of our day. Yes, we will praise. We clap our hands in the sand. We clap our hands. We clap our hands to give him the praise. I will praise him for the rest. Oh yes, we will praise him. Call him Jesus, Jesus, Jesus. Emmanuel, lift up your name. Heavenly Father, call me Messiah, and we will praise him for the rest of our days. Yes, we will praise him. Why not call him Jesus? Jesus, Emmanuel, we lift up your name. Heavenly Father, call me Messiah. We will praise him for the rest of our days. Yes, we will praise him for the rest. We lift our hands in the sand. We lift our hands. eh? We lift our hands to give you Praise him for the rest of our days. Oh yes, We will praise him for the rest of our days. we lift our hands. Lift our hands in the We sanctuary. lift our hands. Lift our hands to give you the glory. Lift our hands. Lift our hands to give you the praise. And we will praise you for the rest of our days. Oh yes, We will praise you for the rest Why not of our call him days. Jesus? Hey, Emmanuel, lift up your name. Heavenly Father, call me Messiah. Hey. And we will praise him for the rest of our days. Yes, we will praise him for the rest of our days. Clap your hands to Jesus. Jehovah, you are the most high. Jehovah, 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 you are the most high. Jehovah, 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 eh. You are the most high. You are the most high. The lily of the valley, the rose of Sharon. Oh, Jehovah, Jehovah. If you know he's Jehovah, clap those hands to him. Let him hear your hands. At the final amen, mountain shall be moved. At the final amen, all their tears will dry. At the final amen, receive your miracle. At the final amen, you will testify. At the final amen, mountain shall be moved. All your tears will dry. At the final amen, mountain shall be moved. At the final amen, all your tears will dry. I say, at the final amen, receive your miracle. At the final amen, you will testify. At the final amen, mountain shall be moved. At the final amen, all your tears will dry. At the final amen, receive your miracle. At the final amen, you will testify. Clap those hands to Jesus. If you believe at the final amen, God will wipe away your tears. Shout amen. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen the downfall of Satan. Glory be to God. Amen. Have you seen? Oh, yes, glory be to God. Glory be to Jesus. I have seen, seen. When I look to my front, when I look to my back, when I look to my right, when I look to my left. Hallelujah. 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 Wave your hands and shout, Hallelujah. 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 Lord, we praise you. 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 Glory, glory. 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 Oh, oh, Satan has fallen. Oh, Satan has fallen. Sing it louder. Oh, Jesus has conquered. Oh, oh, Jesus, Jesus has conquered. Is that how you can show your celebration? He has conquered. He has conquered the grave. Jesus has conquered. Jesus has conquered. Oh, hallelujah. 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 Can somebody shout hallelujah? You will have encounter with the God of great wonder. You will have encounter with the God of great wonder. You will have encounter with the God of great wonder. Have encounter. I will get encounter with the God of great wonder. The God of great wonder. Hey, the God of great wonder. My sickness will be rolled away. My healing will be very sure. You will have encounter with the God of great wonder. I will have encounter with the God of great wonder. And I said, Hallelujah! Glorious celebration. Glorious celebration. Glorious celebration. Glorious celebration. One thing we ask of you, one thing that we desire, that as we worship you, Lord, come and change our lives. Arise, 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 arise. Take your place, be enthroned on our praise. Arise, King of Kings, Holy God, as we sing. Arise, arise, oh arise, Yeah. Call him Jehovah. Eh. Jehovah. Jehovah. All the glory must be unto the Lord in the highest. Everybody shout hallelujah. Everybody shout hallelujah. Hallelujah. Praise the Praise the Lord. Lord. Praise the Praise the Lord. Lord. Let me just give you a verse in the scriptures before we pray. We have sung to the Lord. You have clapped your hands. You have expressed your desire. And here comes the word of God. In Micah chapter 7 and in verse 7, therefore, I will look unto the Lord. I will wait for the God of my salvation. My God will hear me. My God will hear me. Say it to yourself aloud. Say it to yourself aloud. And lift up your voice to the Lord. Tell him, tonight, Lord, I'm here. Lord, I'm here for you. Lord, I've come to meet with you. Oh Lord, hear me. Tonight the Lord will hear you. Tonight the Lord will grant you your heart's desire. Tonight you are going back home with your miracles, with rejoicing, and with thanksgiving. Heavenly Father, we thank you. We praise you because you are a loving Father, almighty, all wonderful, all glorious. You are the God of wonder. You are the miracle working God, the great Savior, the great deliverer. Tonight, you will save. Tonight, you will deliver. Tonight, you will heal. Tonight, yokes will be broken. Tonight, captives will be set free. Manifest your power. Do great things tonight. Lord, we are looking up to you. We thank you because you have prepared your servant and you have given him the word to deliver to the entire globe tonight. That word will go forth with power. It will go with performance. The God of heaven will be glorified. We thank you, Lord, because we know you have answered. In Jesus' mighty name, we pray. Just take your program as we sing there from page 2. Nothing but the blood of Jesus. What can wash away my stain? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Nothing can for sin atone. Nothing but the blood of Jesus. Not of good that I've done. Nothing but the blood of Jesus. Now by this I overcome. Nothing but the blood of Jesus. Now by this I'll reach my home. Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me whiter than snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. We are singing all the stanza. katã la, Everywhere wòa to this fifth Va day wetrɔ ya of le the unforgettable encounter godo with the gododo si ke God mi of ma ŋlɔ be wonders. akpɔ o. It's really been Va wonderful Mawu si ke nye as ŋkuwɔla the ƒe Lord took us akɔnu. from the first day, Eye Mawu wɔ Thursday, nu gãwo ŋkeke and gbãtɔ then dzi Friday, eye ŋkeke evelia dzi, Saturday, ŋkeke etɔ̃lia, Sunday, Today, Ŋkeke enelia Monday. egbee nye Dzoɖa. The great and mighty things Eye the Lord did nu gãwo si in ke the Mawu past four wɔ days le ŋkeke eneawo me va yi la wòtrɔ ya will la, be greater. enu gãwo agadzɔ wu. You didn't hear what I say. Me mi mese nu si ke megblɔ o. I say tonight Mebena will be wòtrɔ ya la, nu greater. gãwo agadzɔ wu. The Lord will Aƒetɔ save. aɖe ame. The Lord will heal. Aƒetɔ ayɔ dɔ The ame. Lord will deliver. Aƒetɔ atsu kame. The Lord will break Aƒetɔ yokes. agbã kɔkutsiwo. Once again, Zi ɖeka I kea, welcome every one of you mekpe mia dometɔ ɖe sia ɖe to this va unforgettable encounter gododo maŋlɔ with the be sia God me of wonders. le Ma- Tonight is Mawu your si ke night. wɔa dzesiwo la God gbɔ. had proved Wòtrɔ himself ya la, great and mighty wò wòtrɔ wònye. all these past Eye 4 teƒe days. sia la, And Mawu ɖe tonight, eɖokui fia abe ŋusẽtɔ We ene. are set for another Eye round. wòtrɔ of ya la, wonders. míetrɔ va Some of you are just coming Nkunu for xɔxɔ the first time today. xɔxɔ I ƒe tell you, ɖoƒe bubu me. welcome. Eye miawo si ke Welcome va to teƒe this sia wòtrɔ wonderful ya la, and great program. medo metona mi nyawoe zɔn va All of ɖoɖo you tɔxɛ here, sia you me. are all Mia dometɔ ɖe VIPs. sia We ɖe la, welcome you. We si ke ya me appreciate that you kpekpe are tɔxɛwo here. la, míedo And I woe say zɔ na God mi bless you. eye míegblɔ be mia Mawu We neyra know mi. that we have ministers Míenye of be the gospel here, church nyanyui founders, kpakple tsɔtsiɖolawo, overseers, hameɖolawo and le teƒe sia superintendents, and kpakple men hamemegãwo who had come kewo va teƒe sia be be part of this woakpɔ great gome le crusade. God bless you dutoƒomɔnyakaka all gã sia. Mawu neyra and miawo katã welcome. eye I miawoe want to zɔ. welcome Medze mado Dr. woe zɔ na nufiala gã Triumph. Triumph E. Triumph Etaogene, Etawo Kan gene Sherman, Kan Warri Sherman South. You are welcome. miawoe zɔ. Next on the line is Reverend Friday Ee, Atate, pastor bubutɔ Friday Yowitan Atate Officer, Delta State. eye You le are etso welcome. Delta State miawoe zɔ. I want to assure you, Medze maka ɖe edzi na mi be you're coming here tonight. mieva wo- You'll go teƒe back sia home wòtrɔ ya la, rejoicing. wòla yi aƒeme kple The dzidzɔ. Lord will bless you and do you Aƒetɔ good. la yra wò awɔ nyui We na have wò read the promise of the Lord eye that God, Mawu do will ŋugbe hear be you. Mawu aɖo to as mi. the servant of God comes, Eye declare the word and ne pray. Mawu ƒe amea The va Lord will hear gblɔ you nya eye and wòdo grant gbe ɖa you your la, heart's Mawu desire. la God bless you ayra wò, awɔ wò as we dzime listen to ƒe the choir from the dzime nations. dzidziwo na wò. Mawu neyra esime ke míele se dukɔwo Music has a ƒe special way of uniting hadzila. hearts and healing great Míekpɔa divisions hadzidzi la, between people enye and nu si ke communities. doa dzidzɔ na Melodies amewo ƒe touch dzi. on our hearts, while the Enana words sink bena deep into the soul. míaƒe And as dziwo we la reflect on dzia the words me of these songs, eye míekpɔa may we not ŋudzedze just sing them, but eye meditate on their meaning. míekpɔa One day, all gbe the ɖeka nations will be gathered in the throne room of nuwo God for a mass dukɔ choir katã la with the wola angels ƒo singing ƒu ɖe continuous praises. ame And fiazikpuia today ƒe we have ŋkɔ gathered eye nations woadzi together to dzidzɔha ɖe praise our dzu God. eye This is wòtrɔ our ya la warm-up, our time míava to practice akafu for that míaƒe great day Mawu. when we will be united Esia la together from egbe all la the ages, all ŋkeke believers gã will be singing praises eye to la our nye unchangeable King. hadzidzi Let's now rejoice as esime we ke will one day praise God with the kɔsɔkɔsɔwo patriarchs katã of the la Bible gbã and the great people who have eye loved God throughout es history. amegã Now ame is your moment kpe to nanewo give si God all ko the glory and honor le through your Mawu praise. So le on this subɔ fifth Mawu day la of the Global wo katã Crusade, ƒo ƒu let's le sing teƒe for joy sia be as we bring yewoadzi to ha you choirs eye from the states, ne woa the akafu regions, Mawu and the nations eye across the míase globe. dutoƒo dukɔ ƒe hadzidzi woadzi ha na edukɔ katã. Mawu neyra mi. The best of gifts God gave the world from sin to set us free, to heal the sick, to raise the dead, to set the captives free. Jesus, oh Jesus, God's only begotten Son, was so that Il y a eu beaucoup de choses que le diable m'a volé. Je n'ai ni la richesse, ni le bien-être. Mais la parole de Dieu m'a secouru. Nous revendiquons, et nous déclarons. Nous déclarons que tout ce que l'ennemi nous avait volé sera repris. Sera repris. Multiplié par sept, arrangé dans un grand sac, convoyé vers moi. Je le récupère. Nous revendiquons et nous déclarons. Tout ce que l'ennemi nous avait volé sera repris. Sera repris, multiplié par sept, arrangé dans un grand sac, convoyé vers moi, et je le récupère. L'échec, le manque, la perte me perturbait. Une fois au sommet, je me retrouve au sol. J'étais sous la loi de la malédiction. Mais un jour, je la connaissance des choses. Nous revendiquons, et nous déclarons. Nous déclarons que Et l'ennemi nous avait volé sera repris, sera repris, multiplié par sept, arrangé dans un grand sac, convoyé vers moi, et je le récupère. Et nous déclarons, Nous déclarons que tout ce que l'ennemi nous avait volé sera repris. Oh, sera repris, multiplié par sept, arrangé dans un grand sac, convoyé vers moi. Je le récupère. Nous revendiquons et nous déclarons. Tout ce que l'ennemi nous avait volé sera repris. Sera repris, multiplié par sept, arrangé dans un grand sac, convoyé vers moi. Je le récupère, convoyé vers moi. Je le récupère, convoyé vers moi. Je le récupère, convoyé vers moi. Je le récupère. When we pray, there's a God who hears us. When we pray, there's a God to answer. When we pray, we prevail, we prosper. 'Cause with our God, all things are possible. God to answer. When we pray, we prevail, we prosper. 'Cause with our God, all things are possible. When we pray, there's a God who hears us. When we pray, We pray, there's a God to answer. when we pray, Well, we prosper. 'cause with our God, All things are possible. with our God. Praise the Lord. Everybody, praise the Lord. We thank the Lord for what God is doing. And tonight we have a Kakafu na testimony aƒetɔ wòtrɔ ya míaxɔ we want ɖaseɖiɖi. you to listen to. Mía We'll just ase take ɖaseɖiɖiwo. two testimonies now very quickly. Míaxɔ ɖaseɖiɖi eve. Please, my brother, let's be fast. Very Yeah, quickly, kaba, we'll kaba. take these two testimonies. Then after the ministration of the servant of God tonight, Le we'll Mawu listen ƒe to more amea ƒe testimony. mɔnyagbɔgblɔ Please megbe move wòtrɔ ya la fast, move míaxɔ fast. ɖaseɖiɖi geɖewo. Míayi kaba. Praise the Lord. Kakafu na aƒetɔ. I'm Dr. Nzekwe Ndude Raymond. I'm here with Sister Maria Oluku. Dɔkita eyi Testify nɔvia eva of the wonderful nɔvi thing nyɔ- the Lord has done for her. nyɔnu ke le nɔte ɖe gbadzia Praise ɖi the ɖase. Lord. Kakafu na aƒetɔ. My name is Maria Olugu. Ŋkɔnye I'm nye from Maria Ugade Olu- region, Olugu. Okpare Group. I thank the name Nigeria of the Lord wòtso. for what the Lord Wa has done ka for me ebi through this akafu GCK. aƒetɔ le nu I si have ke an mawɔ na le accident. GCK la me. And that Yewo- accident, after the healing, everything, Ye I dze can produce and ʋu see eh, that ʋumɔzɔzɔ ƒe BP afɔku started in my life. That eye if this BP esia dze come, gɔme I doesn't le sleep ƒe throughout the night, agbeme la throughout the day. I'll be calling ebe zã ministers kple upon keli la ministers yemete to do pray. alɔ Even doctor called it one eye name that I did not know. dɔkitawo But through the GCK, woyɔ that our woyɔ Father ŋkɔ in na the Lord is nɔnɔmea with. eye When wodo I agbe was ɖe down for tae this BP, my pastor eye visited me and he told le me that, ah, mommy, God have done my own. oh." esime ke The hernia that Mawu ƒe defeated amea me do gbe ɖa la after the prayer of GCK, le our Mawu ƒe Father, amea hernia ƒe vanished. gbedoɖa I le said, ah, GCK me if la God can do that for this our yeƒe location, then we do my own. Thank God for the following GCK. ebe God did nɔvi it aɖe for to me. nɛ bena Mawu That wɔ na ye from that eye na be of, eh, ke Mawu ƒe amea do gbe ɖa of the yekpɔ hayahaya. This BP fly away, no buying of drugs because my children have spent much money for this BP. So I really thank the name of the Lord. Eye The dzi second ada akpe na testimony is Aƒetɔ. that I cannot do without glass. But the day Enye that be our le father is GCK praying, ƒe anywhere gbedoɖa say you megbe la lay your Mawu hand yɔ on dɔ ye me. hã I eye put my hand on ɖaseɖiɖi my ve eyes. vegoa Since be last year to yemate this ma time kpɔ that ne we are yemetsɔ now, tsitsi o. I didn't deal with eyeglass again. I Eye can read va with, tse ɖe tsɔ va without se ɖe gbe eyeglass. la yate ma xlẽ nu ke ye yemetsɔ tsitsi o. God did Kakafu na it from Aƒetɔ every Mawu place wɔ in nam my body, everything vanished. eye vevesese ɖe sia le ƒe lãme la wo katã wodzo. Praise the Lord. Kakafu na For her Aƒetɔ age, you are expecting that she should le be on yeƒe BP drug almost for the rest of eƒexɔxɔ me her la life because if you stop, it goes up again. ebena But that's a significant yagate ma testimony. nɔ And for lãmesẽ her me eye, whatever optical pathology it eye was, is now cleared and she's, you azɔ can la see she's ye not with her e glasses. Put ate your ma hands again kpɔ together nu for kple eƒe Jesus. ŋku ke ma Let's tsɔ listen to the ebe second person. atsɔ I'm going to tsitsi be o. taking Míaxɔ Dr. Ese Owasa. Praise the Lord. kakafu na Aƒetɔ. My name is Ese Owasa. Ŋkɔ ye Ese I am Owasa. from Ethiop Region AUT Group. Sometime last year, I was really very sick. Epe si ke va yi And la the me sickness melé affected dɔ my physical ŋutɔ body, eye wɔ dɔ le affected nye me in ŋutilã my place ŋuti of work, eye and na be nyemete whatever, even in my wɔa family. dɔ nyuie o eye So ewɔ I dɔ le keep be ƒome hã praying, dzi and eye nɔ the gbe dom doctor ɖa said, We have changed drugs for you, madam. eye Some people will say, ah, dɔkita it could be gblɔna bena menopause ye and what. I told la God, kpɔ atike whatever na that o is wrong eye in me, wogblɔ reveal na it to ŋutɔ me gɔ̃ hã bena and ke take ye control of megale it. ɖo asi anyi o Just ta one ye day, I eye woke gbe up, I ɖeka saw ye fɔ my kɔa stomach ye very kpɔ big, bena double its size, yeƒe ƒodoa very elolo painful. elolo eye In ele short, it's vem like I want to deliver. eye ele abe And the pain daɖi has vie made ene me to be so weak. eye Sometimes vevesese I will nana fall, I bena will vomit. ye Very weak. I went gbɔdzɔna to see the gaɖomea doctor. ye truna And he said, gaɖomea ye it's dzana an anyi oblique hernia. eye And that wogblɔna the, my be intestine left my akplolui stomach akploluie to my navel. eye It enua passes through a hole. I e said, which ele hole? dɔ He wɔm said, the last eye operation you did. wo He said, it el- was enua not lé well closed. adɔ So ayeƒodo the ƒe intestine passes through there and adɔ enter kavi there. na ye I said, okay, can't it go by? He said, no, eye that this ɖe one is too big. wòadzoa I need an emergency eye operation. Otherwise, woɖo once la it strangulates, dɔkita be leke it nua is le la woɖo la 50-50 wɔ for edɔ my na ye chance of surviving. I said, no, ne I ne depend ma o on la God. He laughed at me. yeƒe I went to another clinic, agbenɔnɔa same ele thing. afã kple I afã he now even referred me to Capitol Hill eye Warri, and they gave me the bill, the o same thing, o that I must etrɔ yi ɖe undergo kɔndzi bubu surgical le dugã operation. me la wogagblɔ I nya ma look tutu unto na God. ye That eye day trɔ was ɖe Mawu ŋuti GCK, the ŋkeke God ma of dzi all la enye impossibility. I GCK told God, Mawu si ke ate ma I wɔ have nu done four katã operations, four eye children. I cannot afford fifth operation Be again. bena If you ke can do wodzi this for me, I evi will ene share la my testimony wowɔ wowɔ dɔ nɛ globally. hafi edzi And that viawo is ye the magate ma covenant I have with womagate ma God. awɔ I dɔ went na to o church. eye I stood yebla at the nu back kpakple of the Mawu church. I was watching eye the telly and I told God, eye as to na I Mawu see bena your son bena coming out ne to say, mekpɔ praise the Lord, e I will wo receive subɔla my va be healing. le gbɔ I ye praise gazed the Lord my la ye eyes. la I fixed my axɔ eyes on the dɔyɔ telly. eye We ye nɔ waiting for our akplata father in kpɔm the Lord to come out. eye ye As he nɔ was te kpɔ coming, be he said, praise the a Lord. I ɛ said, Mawu hallelujah, Mawu ƒe I ame am ava kplɔ healed. te bena And as he was preaching, praise he the was Lord la mentioning my case. ebena He said something ye belly kpɔ button. ebe I praise said, the Lord yes, kpɔ be ye belly kpɔ dɔyɔ button, belly button. That eye is it. ye And gblɔ as he was Mawu ƒe praying, ame he le said, gbe dom ɖa whatever ebena that is ame swollen si ke in your ƒodo stomach, lolo na come la out now in ebena nu Jesus' sia nu name. si ke le Scream. ƒodo me na wo la ne dogo fifi la yi eye gblɔ da ɣli ɖo sese ɖe be amen I should not cough. eye I screamed. ebe ye And ga the do Lord, ɣli that sese night I went home to eye sleep. I heard my stomach making noise ye as if there ye was se be worm ƒodo me inside. Was le just bublum making ele bublum ele bublum ele bublum I woke up. eye I ye saw fɔ that there was a ye relief kpɔ in the bena stomach. nu I sia went nu back to Capitol Hill ɖɔ ɖo that ye want to trɔ yi ɖe collect my kɔndzi money to see the eye specialist which ye had booked me to come back. He said, tona be Madam, yeatrɔ va lie be down, lie nyɔnu down flat. mlɔ He anyi tried to mlɔ stand. anyi eye Sleep wosɔ to the sika nɛ corner, ɖo I ƒodo slept. dzi na ye Stand wobe up, trɔ I ɖe stood miɔ up. dzi He said, wobe sleep tsi te again. gba He mlɔ said, anyi Madam, ebe I said, nyɔnu what's the result? ŋke nyi He said, there's nothing there anymore. ŋke ya ɛ mi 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 gblɔ nu si ke le dzɔdzɔ nam ebe yome le naneke kpɔm ebena ye kpɔ vovo tso yeƒe dɔ si ko da wɔ wɔ la me eye ga si ke woda tsɔ yi da tsɔ na woawɔ dɔ la yeatsɔ na aƒetɔ Yehowa mebe kafukafu na aƒetɔ Praise the Lord. kafukafu na aƒetɔ That was esia spiritual, that was physically and enye medically impossible. e There's esia no way you la can sort a hernia without an operation. dɔkita dɔkita I remember ɖeke if our mate father-in-law ma said, "If it's awɔ dɔ scientifically awɔ nu impossible, yɔ geographically egɔme impossible, ye bena nationally ame aɖeke impossible, mate it ma shall nɔ happen agbe unto you." ke dɔ ma le ŋuti o Praise nu the sia nu si ke Lord. ma te ŋui le wò agbe me la We're atrɔ zu taking the teŋui last le wò agbe testimony me from online. Let's listen eye míaxɔ to ɖase hear ɖi what tso God is doing. yaba la dzi mía Great míase things God is nu gãwo doing, Mawu wɔ as also the power of God ɛ Mawu ƒe ŋusẽ has hã touched somebody all eka the sia ame way aɖe from ŋuti Adamawa State. eye As we Adamawa broadcast State a testimony from Adamawa live. eye míase nɔvi Adamawa ƒe ɖaseɖia My name is Bello ŋkɔ Batari ye from Adamawa State. metso I Adamawa had ƒe been du me suffering from a severe back and waist pain eye since year nye 2000. ali nɔ I had ve visited nyem several eye hospitals ena be and ŋgbodo used woƒoa hã traditional medications to nɔ no ve nyem avail. eye me enugbewo A ka pastor ka ŋtsi informed kɔ me nam of Pastor Kume's eye visit to Adamawa pasɔ State. tona be pasɔ I kume yi la attended da the va first day. eye me yi keke gbãtɔa Praise the Lord. Praise the Lord. kakafu na aƒetɔ Praise the Lord. You will hear more tonight wòle agase gãwo after the ministration of the wetrɔ ya servant of God. le Mawu ƒe amea We'll ƒe stop mawunyagbɔgblɔ now, megbe but míanɔ please te just listen. Tomorrow morning, etsɔ ŋdzi la it's the ministers' conference for all dɔwɔlawo ministers, kplɔlawo ƒe professionals, bɔbɔwo and church anɔe workers at the event center just adjacent here, 7 le Togo a.m. fi ye la tomorrow. bɔbɔ si ko da wɔ na And 3 pasɔ p.m. kplɔlawo tomorrow, ame sia ame la all woda our wɔ le míaƒe converts tsɔtsi kpa for the vovovowo me past night and eye wole tonight, ame sia ame 3 kpem p.m. tomorrow, be etsɔ la we'll be having the mia ava launch fellowship eye with wotsɔ Jesus. wetrɔ ye la Endeavor gatɔ̃ la to be there. God will woa bless you. awɔ nuɖuɖu I say God will woanɔ bless kplɔ you. ŋuti eye woaɖu nugba kple dzimetrɔla yeyewo mebe Mawu ne yra mi míase hadzihawo. tough, challenging and almost time unfair. If you will weary and sick, almost lost, sickness and pain, where to run? Stop to rely on the arms of the flesh. Trust in the Lord alone, the Lord. The Lord, we fix it all for you. That which your heart desires, oh, the Lord, we fix it all for you. He will make a way where there seems no way. He will fix it all for you. He will make a way where there seems no way. He will fix it all for you. He will fix it for you. Your heart desire. He will fix it. He will fix it. He will fix it. He will fix it. Keep on trusting the Lord. He will fix it. He will fix it. My Lord will fix it. He will fix it. Praise the Lord. As we prepare for the grand finale of an unforgettable encounter with the God of miracles tomorrow. The searchlight of the Almighty is going around the camp and going around the globe, seeking for those who are really, sincerely, genuinely in need of this wonder working power of God. I can tell you are one of them. Our Father in the Lord will be up very soon to bring us this Míatɔ miracle working gbɔgbɔmetɔ power of la, God again. But zã before ɖe he ya la, comes, I atsɔ have the pleasure nukunu of nyawo introducing to ana you mí and presenting to eye you on hafi this wòava la, fifth day our music ma míaɖe minister for the míaƒe night. hadzila si ke Join me to míekpe welcome Jonathan Lee. Jonathan Lee. Míazɔ va dutoƒomɔ nyakaka sia me Thank you kple again, Pastor Kumie, for letting me be a part of this Pastor wonderful Kumuyi. ministry and worshiping with Akpe everyone. na mi Our theme ale this si ke month is miekpem unforgettable eye encounter egbe nye with the ŋkeke God of atɔ̃lia. wonders. So let's all stand together and Eye let's sing This is Amazing Grace. mía adzi ha ne Aƒetɔ Amazing Grace. Who breaks the power of sin and darkness? Whose love is mighty and so much stronger? The King of glory, the King above all kings. Who shakes the whole earth with holy thunder? Who leaves us breathless in awe and wonder? The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphans a son and daughter? The King of glory, the King of glory, who rules the nations with truth and justice, shines like the sun in all of its brilliance. The King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You laid down your life. That I would be set free. Oh, Jesus, I sing for all that you've done for me. Come on, sing worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Let's give God praise. We thank you for your amazing grace. Sing this with me. The weapon may be formed, but it won't prosper. When the darkness falls, it won't prevail. Cause the God I serve knows only how to triumph. My God will never fail. Come on, will you sing that? My God will never fail. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. There's power in the mighty name of Jesus. Every war he wages, he will win. And I'm not backing down from any giant. I know how this story is. Come on, sing it again. Cause I know how this story is. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. The battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. Oh, you take it. Oh, you take it. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. Oh, you declare it's the word of God. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil and you turn it for good. You turn it for good. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. The battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. The battle belongs to you, Lord. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. You take what the enemy meant for evil, and you turn it for good. You turn it for good. And I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm gonna see a victory. I'm gonna see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Can we just proclaim that right here, right now, that we're gonna see a victory in Jesus' name? The Bible says he works all things for the good of his people. And he's working for me, he's working for you. Not just to accomplish good things in us, but to accomplish his glory. He has a plan and we trust him in that plan. But we know the Bible says the battle belongs to the Lord. So we declare, I'm going to see a victory. Let's sing this one more time. I'm going to see a victory. I'm going to see a victory. For the battle belongs to you, Lord. I'm going to see a victory. I'm going to see a victory. For the battle belongs to you, Lord. Amen. Father, we are so thankful for who you are. We call you our King, and we come and we worship in your presence. When I think upon your goodness and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give, but I'm grateful for your mercy. And I'm grateful for your grace. And because of how you poured out yourself, I have come to sing this song out and pray. Imela, Imela, Okaka, Onikeru. Imela, Imela, Ezimo. Who am I to sing your praises? Who am I to worship you? It's your blood that makes the difference in me, and made a way to enter into your throne. I could not come near your presence. I could never sing your song. But the sacrifice on Calvary's tree is the reason I can cry out today. Imela, Imela, Okaka, Onyekeru, Onyekeru, Imela, Imela, Ezimo. Let's sing it again, Imela. Imela, Imela, Okaka, Onyekeru. Imela, Imela, Ezimo. Ezimo. Noni digadi, inki diruji, onye na mema. Noni digagi, inki dirugi, onye na mora. Noni digagi, inye dirugi, onye na mema. Noni digagi, inye dirugi, onye na mora. Noni digagi, inye dirugi, onye na mema. Noni digagi, inye dirugi, onye na mora. Sing it again. Onye dirugi, inye dirugi, onye na mema. Ezemo. Ezemo. Amen. We are so thankful. And we sing, Great are you, Lord. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. It's your breath. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise. Pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Great are you, Lord. You give life, you are love, you bring light to the darkness, you give hope, you restore every heart that is broken. Great are you, Lord. Is your breath in our lungs? So we pour out our praise, pour out our praise. Your breath in our lungs. So we pour out our praise, you only. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. Our hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. It's your breath, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise, pour out our praise. Your breath in our lungs. So we pour out our praise. You only, it's your breath in our lungs. So we pour out our praise, pour out our praise. It's your breath in our lungs. So we pour out our praise to you only. Put your hands together for the Lord. Put your hands together for the Lord. Miaƒo asikpe, Praise the miaƒo asikpe, miaƒo Lord. asikpe na Yesu. The stage is set tonight. Zã ya mea, I said the stage is set. Aƒetɔ dzra nu sia nu da ɖe anyi And na to mí the vɔ. glory of God, Hena Mawu ƒe ŋutikɔkɔe. we have the servant of God here, God's anointed servant, coming with the gospel of power, signs and wonders. Put your hands together as we welcome Pastor Dr. W.F. Kumuyi. Thank you, Pastor. Praise the Lord. Hallelujah na togo dukɔa If you katã. know that tonight is your night, Enya be zã ya ye and that you tɔya. are going to have everything heaven has prepared for you, I said, Praise the Lord. Togo dukɔwo me be hallelujah. Míele ƒoƒom tsɔ ku ɖe Mawu ƒe encounter gododo si ke mi maŋlɔ be kpɔ gbeɖe o eye egbea esi aƒetɔ la gadza kasi wòagbe atrɔ wò nɔnɔmea magblɔ nɔ be awɔ nane yi ke maŋlɔ be kpɔ gbeɖe na o gblɔ na be amen ele nukunu aɖe xɔ ge si ke maŋlɔ be kpɔ gbeɖe o edza wɔ gododo ɖe kple mawu ya eye maŋlɔ be kpɔ gbeɖe o The Lord is going to open aƒetɔ la the sɔgbe windows of heaven, aʋu the dziƒowo nu ɖe gates of mía dzi heaven, open aʋu wide dziƒowo tonight. va gbo da ɖi And you gbadzaa are the one eye under ewu ame ma that yi ke le to outpouring, dzi gaƒoƒo that ya mea unforgettable ne yayrawo power that the adze akɔ ɖe Lord anyi la will do in your aƒetɔ la life ato go tonight kpakple wò in eye Jesus' maŋlɔ be kpɔ name. gbeɖe o le Yesu ƒe ŋkɔme Father, fofo we thank you and bless míeda your akpe na name. wò míeyra wò We ŋkɔ glorify you. míekafu We wò come with elabena hearts of expectation míele and va faith, kple mɔkpɔkpɔ gã aɖe knowing kple xɔse that esi ke nothing míenye will bena stand wò between ya naneke anyone ŋutɔ and your mate miracle ma xe power mɔ na tonight wò in nukunu ŋusẽa Jesus' le ame aɖeke be name. agbe me o zã ya me le Yesu ƒe We're ŋkɔ me asking, Lord, Mawu mebia that bena you'll prove yourself ɖe ɖokuiwò a fia sufficient God, ɖe ɖokuiwò fia be yele a ɖokui mighty si God, ɖe ɖokuiwò a fia be yenye nusɔ wonder-working katãtɔ God, a ɖe ɖokuiwò fia be mountain-moving yenye God in Mawu every life yi ke tonight wɔa in nukunu Mawu yi Jesus' ke ɖea name. nya be xaxawo ɖa le Yesu ƒe Lord, ŋkɔ we me pray aƒetɔ medo gbe ɖa everything bena that nu is wrong, sia nu nu everything sia nu that is yi losing ke up, ye everything that egblẽ is le míaƒe broken agbe ŋuti down, nu you yiwo fix it kaka le up mía for ŋutia everyone trɔ tonight tsawo in ɖeka ɖeka Jesus' ɖeka ɖeka le name. míaƒe agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me Your brain, medo he'll gbe fix ɖa it up. be amewo be susue And your tsaka tummy, he'll ɖɔɖɔɖo fix neva it up. ne ƒodomee And le all se the vevelia pains and ɖɔɖɔɖo all the neva agony ne in your nye life and be your family, he'll vevesese fix ɖe le everything wobe up ƒomewo me la tonight for ɖɔɖɔɖo you in neva na wo Jesus' zã ya le name. Yesu ƒe ŋkɔ me I pray that as the aƒetɔ medo message goes gbe ɖa be on, esi wonya as the la nɔ prophecy dzi yim goes on, gaƒoƒo ya me as the ye promises are nyagblɔɖiwo anɔ revealed, dodom and as the power eye of God is nugbedodo anɔ released va tonight, eye you will Mawu ƒe not ŋusẽ miss aɖi your ɖe kɔ ɖe anyi la miracle. ame Thank aɖeke you, tɔ Lord, mado for the kpo eƒe nukunu answer. xɔxɔ zã In ya o Jesus' akpe na wò ɖe name we ɖoŋtia ta pray. le Yesu ƒe ŋkɔa And dzi míedo gbe somebody ɖa le there with ya ame aɖe le excitement to and dzi faith zã and ya mea le confidence in radio God dzi vea be will yeava lãwo dzia ne shout, do ɣli sesẽ ɖe gblɔ nam Amen. bena God bless you. You amen can Mawu sit ne down. yra o Tonight, zã again, ya we're coming to Isaiah. mígagbɔ va Isaiah Isaya has ƒe agbalẽ a lot to tell elabena us nu geɖewo le about Isaya ƒe what agbalẽa me Christ was coming to do on eye the míanya earth, ku ɖe nu si about Kristo the va effect dzava of wɔ the na power amegbetɔ of the ƒomea le provision anyigba dzi of the tsɔ ku death ɖe and nu the nyui effect of yiwo katã Calvary. míakpɔ Isaiah le has a Kristo ƒe lot to ku tell us le atitsoga about ŋuti la viɖe yiwo salvation katã le and mea righteousness, enu geɖe li ke about míasrɔ̃ heaven, tsɔ ku ɖe about even ɖeɖekpɔkpɔ hell, and xɔxɔkpɔkpɔ about tsɔ ku ɖe healing, dziƒo about ŋuti tsɔ ku deliverance. ɖe Isaiah has edɔyɔyɔ a lot to katutu la tell nya us on geɖewo the li blessing we Isaya will receive adi be when yeaɖe the afia mí child that is ebe ne born and evi the si ke son wodzi la that is ava given and the wotsɔ one ŋutsuvi that na mí comes with ame si power ke and the atsɔ government shall Mawu ƒe be ŋusẽ upon ava his shoulder. dziɖuɖu anɔ Isaiah abɔta nɛ has a Isaya lot la to tell nya us. geɖewo li We be come to wòaɖe Isaiah afia chapter mí gbɔ va 40, Isaya ƒe and I'm agbalẽ reading from tabla verse nelia 8. me kpekpe Isaiah enyilia chapter 40, Isaya ƒe verse agbalẽ 8. The etabla grass ne kpekpe withereth, enyilia be and the flower gbemumu fadeth, ƒuna but the seƒoƒo word yrɔna ke of mía our Mawu ƒe God nya shall la nɔa stand anyi forever. What's he tegbee talking about? nu ka The, gblɔm wòle the teƒe ya flower o ebe fadeth, the grass eseƒoƒo yrɔna withereth. Is egbemumu comparing ƒuna all the things etsɔ in nya the ve world, ya le sɔ the kpakple earth, nu yiwo katã le the anyigba dzi plantation, nu yiwo even katã the nye empires, amegbetɔwo even ƒe the things, nuwɔna the works eɖanye of men. He fiaɖuƒewo said, all amegbetɔwo ƒe those things are dɔwɔnawo katã compared Biblia to le the gblɔ be grass wotsɔ that sɔ kpakple withers, egbe and they're mumu compared si to the aƒu flower esɔ that kpakple fades. seƒoƒo Tell si me ke more about that, ayyrɔna Isaiah. He means Isaya all the le ɖe nu empire yawo of the katã tsɔ le Egyptians of ƒo nu ƒo na mí old. tsɔ ku ɖe He means Egiptetɔwo all ƒe the fiaɖuƒe yiwo empires nɔ nɔ anyi fiaɖuƒe yiwo nye Asu fiaɖuƒe yiwo nɔ anyi va yi ele ko abe egbe mumu ene. E, eƒotɔ ku ɖe Helatɔwo be fiaɖuƒe yiwo katã nɔ anyi va yia la, wo katã le ko abe egbe mumu ene. Egbe mumu eye aƒu amegbetɔ le keke ŋusẽ gale amea si, le keke amea ganya nu ale gbegbe kple ɖoŋtsi yiwo katã amegbetɔ dzina be yeahe va na yebe kuxiwo le anyigba dzi la, amegbetɔ nye ko be gbe ƒuƒu alo gbe mumu ko nenye aƒu. Eya ta le gblɔ be nu ɖeka yi koe li nu ɖeka koe li ye nye Mawu ƒe nya yi ke me ŋusẽ le yi ke nye nyagblɔɖi ƒe nya ye nye nya si ke anɔ anyi ɖaa ebe eya ya mate ŋu ate sɔ kpakple amegbetɔwo ƒe nuwɔna ɖeke o elabe wo katã nu va yina wo katã la yrɔ ebe ke mía Mawu ƒe nya ya nɔ anyi tegbee. Ame aɖe ne gblɔ na be amen. Hallelujah. Egɔme nye be nu sia nu si ke míekpɔna, nu sia nu si ke míenya, nu sia nu si ke ate ŋu akpɔ akasi, nu sia nu si ke nye nukpɔkpɔ le anyigba dzi la, wo katã gbe ɖeka wo nu ava yi. Gake mía Mawu ƒe nya, Mawu nya ya yi ke sem nèle, Mawu yi ke wɔ keke kple anyigba kple dziƒo la, eya ke gblɔ be, mina nu ya nedo ye nua do la, yebe nya ŋusẽ le eme, yebe nya eɖo atsekpakpa, yebe nya ŋusẽ le eme eye Mawu ŋusẽ katãtɔa, nya siwo katã wògblɔ la, ŋusẽ kpɔtɔ le eme, ŋusẽ kpɔtɔ le eme. Eya gblɔ be, kekeli nedo, ye kekeli do. Ne gblɔ bena, xɔxɔ neva na wò ame ma yi le to dzi, enumake xɔxɔ le ge ɖe agbo me. Eye o ame nɔ afi ka wòto hã, ne gblɔ na wò be, dɔyɔyɔ ne ge ɖe wò agbe me, ɖeɖe ne ge ɖe wò agbe me la, enya ma li tegbee, tegbee, eye ele eme va ge zã ya. Enya mawo katã yi ke me ŋusẽ kpɔtɔ le kokoko la, ele gbɔwò va ge. Nukunuwo le ava gbɔwò, ɖeɖe ava gbɔwò, eye dzɔdzɔenyenye ava gbɔwò, xɔxɔ ava na wò, elabena eya tsɔ nya na, eɖea nya ɖe go, enya trɔ zuna gbeƒãɖeɖe nyagblɔɖi eli ɖaa kpekpe asiekelia. Egblɔ bena, Lia to kɔkɔ wò, nyɔnu si ke tsɔ nya nyui gbɔna na Zion, kɔ gbe dzi sesĩe wò, nyɔnu si ke tsɔ nya nyui gbɔna na Yerusalem, ekpea nya nyui, nya nyui, ebe kɔ wò gbe dzi, mègavɔ̃ wò o, ɖe gbeƒã na Yuda dukɔwo be, Mia Mawue nye esi, ele ɖe gbeƒã na mi be ɖe, be ŋusẽ mavɔ ɖe li na mi, gbeƒãɖeɖe mavɔ ɖe li na mi, mègavɔ̃ naneke azɔ o, elabe nu yiwo katã amegbetɔ ate ŋu awɔ, ate ŋu asusu, amegbetɔ ƒe agbagbadzedzewo katã, wo nu gbɔna yiyi ge abe gbe mumu yi ke ƒuna ene, ebe wo katã le ko abe seƒoƒo ene, gake mía Mawu ƒe nya ya, nya si ke metsɔ na wò be va gblɔa, enya si ke ɖena ame, hayana ame, tuna kame, wɔa nukunu gãgã le ame ƒe agbe me la, le ŋutsuwo kple nyɔnuwo siaa ƒe agbe me la anɔ anyi ɖaa. Eya ta be kɔ wò gbe dzi kple ŋusẽ ɖe gbe dzi, kɔ ɖe gbeƒã nya sia na Yuda toawo be, Mia Mawue nye esi. Kpekpe ewolia, kpekpe ewolia gblɔ be, Kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, Aƒetɔ, dziɖula gã, Aƒetɔ la gbɔna kple ŋusẽ, egbɔna gbɔ kple ŋusẽ zã ya me. Haleluya! Ebena eye eƒe alɔ aɖu fia nɛ. Mawu ƒe alɔ le fia ɖu ge nɛ. Kpɔ ɖa, egbɔna kple teƒeɖoɖo eye fetu si wòxena la le eŋgɔ. Enya ya kpɔtɔ le agbe, Mawu ŋutɔ hã kpɔtɔ le agbe, eye esi Mawu ŋutɔ le agbe, ŋusẽ le esi, enye ŋusẽwo katã tɔ, yeƒe nya hã kple eƒe nukunuwo ɖeɖekpɔkpɔ, yeƒe ŋusẽ yi ke trɔ gbugbɔ wɔname yeye la, woli, woli ɖaa, elabe yeƒe enya la zɔna le eƒe ŋkɔ kpekpe wuiɖekɛlia. Egblɔ be, Akplɔ eƒe alẽhawo abe alẽkplɔla ene, aƒo alẽviawo nu ƒu ɖe eƒe abɔwo. dome. Egbea, ebe nu vevi ɖe teƒe ya nye Mawu ƒe abɔ, yeƒe abɔ, yeƒe abɔ yi ke ƒoa nu ʋuƒo, yeƒe abɔ yi ke wɔna nu, yeƒe abɔ yi ke wɔna nu gãgãwoa. Megbɔna ɖe ge afia mi alɔ ya yeƒe abɔ ƒe nuka asikɔkɔa. Ebe akplɔ esiwo le no nam eno nam le dɔ la ɖɔɖɔɖɔ. Esaya ne gbɔ va nubabla yeyea mea, míakpɔ Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ, Petro ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbãtɔlia, kpekpe blaeve-vɔ-etɔ̃lia. Afi ma gblɔ bena, Elabena wogbugbɔ mí gadzi, gblɔ be wogbugbɔ mí gadzi, ebe wogbugbɔ mí gadzi, gagbugbɔ mí gadzi, wo mexɔ gbugbɔ gadzi, gbugbɔ gadzi, wogagbugbɔ, gagbugbɔ. Gbã wodzi o, nèva kekea me. eye nèwɔ numetoto, eye nèkpɔ nuwo, eye nèwɔ numetoto, eye azɔ nègatrɔ gbugbɔ va Aƒetɔa gbɔ, eye Mawu gatrɔ gbugbɔ gadzi wò, eye nàwɔ numetoto tsɔ ku ɖe nane yi ke kɔkɔ wu to vovo na wò dzigbe, wò dzidzi, wò dzidzizã. Gasiagamea, nenye be mi sukua, mi dzina be míawɔ dɔ anya nu ayi ŋkɔ kaka ne woate ŋu aŋlɔ nuwo tsɔ da ɖi be míawoe wɔ eya. Gaɖo mɔ míwɔnɛ kaka ɖona ŋku míaƒe dzigbezã dzi eye míele eme wɔ kakaka míawoe ya va tsi vɔe vɔ. Le mavɔmavɔ ƒe emɔzɔzɔ ya dzia, ebe ɖe emawo katã me, me, mate ŋu akplɔ tsɔ yi ɖe agbe mavɔa me o. Ele be woagbugbɔ adzi o, eye mavɔmavɔ ƒe mɔa adze egɔme le agbo me. Eye Mawu ƒe agbe yi ke mevɔna oa, ne dze egɔme le agbewò mea, nye be gbe ma gbe ye ŋutɔtɔ ye wodzi wò ŋutɔtɔ va agbea mee ma. Ta gbugbɔgadzi ƒe azã ɖe ye nye azã vevitɔ yi ke míalé ɖe asi. Menye gbe yi gbe wodzi mí va keke ya me eye míabe dzigbezã ma míalé ɖe ŋuti veviɖe be anniversaire nye loo, ɖeke kple ɖeke loo. Nɔvinye, ɖo ŋkui nyawoe zi gbãtɔ yi wònɔ wò be ènɔ wò dzi wòva keke ya mea? Mawu ye eɖe mɔ ye wodzi wò va keke ya me eye gaɖo me wa mi kpɔnɛ be wobe ne wodzi ɖevia hã gɔ̃ hã wogblɔna be wobe dɔléle le ɖevia ƒe lãme la, dɔ ɖe le dom ƒo nɛ la, ekuxi ɖe le ŋuti la eye wola kpɔe kaka be ɖevia ne wodzi ŋutɔ amate nɔ lãmesẽ me o eye wola be ɖevia mele lãmesẽ me tututututu o eye wokpɔna ɖevia be etsi alo kple nu yiwo le ɖevia ƒe lãmea, nu mawo katã ɖe fia ko be amegbetɔ la ebe enu gbegblẽwo alo nu yiwo nu la va yia ye le míaƒe agbe me. Ebe ema ɖe ye nye xoxotɔa, dzidzi gbãtɔa. Vɔ nyae be dzidzi bubu aɖe li nye gbɔgbɔmetɔ, ye nye Mawumetɔ. Ema eto vovo na dzɔdzɔmetɔa. Na yiwo míexɔ to mía dzilawo gbɔ va, eya enye nu si ke nɔa anyi ɖaa kpekpe blaeve vɔ enelia. Egblɔ be, Elabena amegbetɔ katã le abe nuka egbe ene. Ɖo ŋku, ɖo ŋku ɖeke Esaya gblɔ. Esaya gblɔe. Egbea, azɔ gbɔgbɔ kɔkɔea tɔ le ɖo kpe nya ya dzi na Petro be, Amegbetɔwo katã, míaƒe atsyɔ̃ɖoɖowo katã, míaƒe ŋutikɔkɔewo katã, míaƒe kesinɔnuwo katã, míaƒe nuwɔwɔwo katã, míaƒe nu sia nu yi ke míewɔ le anyigba ya dzi la, wo katã le ko abena egbe si ke ƒuna ene, eye woƒe atsyɔ̃ le abe seƒoƒo le gbe me ene. Gbe ƒuna, eye seƒoƒo yrɔna gena keke le vavatɔ. Ke Aƒetɔ ƒe nya lia nɔa anyi, elabe ŋusẽ le eme. Esesẽ nu sia nu le anyigba dzi. Mawu ƒe nya ɖo ŋusẽ, nya ya enɔa anyi ɖaa yi ɖe mavɔ me. Ebe ke esiae nye nya si wogblɔ na mi. Eyae nye nya nyui si ke míle ɖe gbeƒã na mi. Egɔme nye be, nya nyui yi ke sem nèle zã ya mea, ebe nya si ke nèle se le fiẽ sia, ŋusẽ le eme, enɔa anyi ɖaa, agbe. eye nu nyuiwo asu asi Yesaya ƒe agbalẽ ta 53 etɔ̃lia. Yesaya ta 53 kpekpe gbãtɔ egblɔ bena ame kae xɔ nya siwo wose tso mía gbɔ la dzi se? Ame kae woɖe Aƒetɔ ƒe alɔ la fia? Be ame kae xɔ nya siwo wose la dzi mahã? Ebe nya siwo míegblɔ, menye nya siwo megblɔ ɖeɖe ko. Esaya be, Ame kae xɔ nya si ke míegblɔ la dzi se mahã? Esaya, nya ka gblɔm nèle? Mose va ameawo gbɔ. ɖo to na wo be, Aƒetɔ dɔm ɖa be maɖe mi. Ame siwo xɔe sea, ame siwo xɔ nya ma dzi sea, woawo ke kpɔ Mawu ƒe asi ƒe dɔwɔna, elabe eye Mawu ƒe asi ma ɖe wo xɔ na wo. Vɔ Yosua hã va nye kplɔla bubu nɔ wo nu, eye Yeriko be gliwo va nɔ ŋkɔ na wo. Egliawo mu le ŋkɔ na woe. Ame kawoe xɔ Mose ƒe nya dzi o? Ame yiwo do go do go tso kluvinyenye ƒe anyigba dzi. Ame kawoe xɔ nya be nya dzi se o? Yosua. Ame aɖewo li, ame aɖewo li, woxɔ nya dzi se, wokpɔ Mawu ƒe asi sesẽ, wokpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, wokpɔ Mawu ƒe ɖeɖe si ke wònana me. Eye kpɔ David ɖa. David gblɔ na Fia Saul be, Ɖe magblɔ nya ɖe na wòa? Menɔ gbedadaƒo, eye dzata aɖe va be yeava lé alẽvinyeawo dometɔ ɖeka, eye ebe melé nɛ, eye meƒonɛ, mewunɛ. Ne sisiblisi aɖe va be yealé alẽviawo dometɔ ɖeka la, ebe melé nɛ, meƒonɛ, mewunɛ. Meka ɖee efia xɔ nya ma dzi se na Davida. Eya ta egblɔ nɛ bena ɖe Goliat ma anye wo dometɔ ɖeka. Magblɔ na wò be, Goliat ma, Filistitɔ ma yi ke le ŋkɔ na wòa, anɔ abe wo dometɔ ɖeka ke ene. Meka, mekae xɔ míaƒe nyawo dzi se mahã? Be David ɖevi sue ma ate ŋu aɖu Goliat gã dzɔatsu ma dzi. Esaya gblɔ be, Ebe ɖe miese nya siwo megblɔa? Xizkiya va gbɔnye, lãme gblẽ ale gbegbe, ele kudɔ nu. Eye eva gbɔnye la, Aƒetɔ gblɔ be ele kuku ge kokoko. Eye egblɔ be, A, Mawu, nyemekpɔ dzre, mekpɔ sɔgbe na maku o. Ɖe ame aɖe sɔgbe be yeakua? Ao ɖe, mekuku ge o. Haleluya. Kalvari agblẽ eku ƒe dɔla ƒe aŋedɔ katã kple ɖoɖo le agbo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Ame kae xɔ nya si wose la tso mía gbɔ la dzi se? Mawu gblɔ na Xizkiya be, be gblɔ nɛ be, Magatsɔ ƒe ame wuiatɔ̃ akpe ɖe wò agbenɔƒewo ŋuti na wò. Eye exɔe se, exɔe se, eye ŋutsua alo nyɔnu ma yi ke xɔ enya dzi sea se gɔme be ame mawoe kpɔna Mawu ƒe asi ƒe nuwɔna eye Mawu ɖea eɖokui tsɔ fiana nenememeawo me mawo ne xɔe se be Mawu ƒe nya yi wogblɔa, ɖeɖekpɔkpɔ ƒe nya, xɔxɔ ƒe nya, ne xɔ nya ma dzi se be eya Mawu la wɔa, akpɔ Mawu ƒe asi ƒe dɔwɔna le agbewo me. Gblɔ nam sese radioa gbɔ be, Amen. Ke enya si ke Esaya gblɔa le ta blatɔ̃ vɔ etɔ̃a, kpekpe gbãtɔa, ebe, Ame kae xɔ nya si ke wose gbɔ va Yohanes ƒe agbalẽ ta wuieve? Yohanes, míetsɔ nubabla xoxoa me va nubabla yeyea me le Yohanes ƒe agbalẽ ta wuieve kpekpe blatɔ̃ vɔ enyilia. Egblɔ le afi ma pɛpɛpɛ bena, Eye Esaya ebe nu sia tututu ŋutie nyagblɔɖila Esaya ƒo nu tsoe be, Aƒetɔ, ame kae xɔ mía dzi ase? Yesu le tsatsam, le gbeƒã ɖem, le dɔ yɔm dɔnɔwo. Yesu Kristo enye ya matsɔ va yi egbe tsɔe ɖe mavɔmavɔ. Nɔvi, ɖe xɔ nya ya dzi sea? Yohanes ale gbɔgblɔm be ɖe, nenye be nèse mawunya, èse mawunya, ènya be ɖe kekea le enya si ke metsrɔ̃na o lo, enya si ke me ŋusẽ le, enya si ke aɖe ame. Ebe, Ame kae xɔ nya si ke wogblɔa dzi se? Ne exɔ nya ma dzi sea, magblɔ na wò be, Ma, Mawu aɖe yeƒe asi afia wò. Yohanes, ta wuieve, kpekpe blaetɔ̃ vɔ enyilia. Ebe, Nu sia tututu ŋutie nyagblɔɖila Esaya ƒo nu tsoe be, ebe, Le mabla yeyea me la, Yohanes gagblɔ nema pɛpɛpɛ la be ɖe ame kae xɔ nyagblɔɖi ebe, Aƒetɔ, ame kae axɔ mía dzi ase? Ame kae axɔ Mawu ƒe nukunu gã siwo wòwɔ la dzi ase mahã? Ta ne xɔe sea, Mawu ƒe asi, Mawu ƒe asi, Mawu ƒe asi, nɔvi, ne be yeakɔkɔ nane ye alɔ sesẽ na wòa, abɔ kame eto na wò tutututua, alɔ ma, asi ma, Ele ɖe Mawu ƒe ŋusẽ le fia kple Mawu ƒe gãnyenye tsɔ le fia. Eye ale yi ke abɔwo asesẽ ɖoa, ye be nukpekpee nàkɔkɔ. Kpɔ Mateo ya ƒe agbalẽ la. Leke Mateo gblɔe? Ebe si ke fiẽsi ɖo la, ebe Yesu gblɔ nya, dɔ nya ɖo ɖa eye wòyɔ dɔ ame geɖewo, nya gbɔgbɔ vɔ̃ geɖewo do go le amewo me. Mekae xɔ nya ma dzi se ne xɔe sea? Mawu la la ɖe yeƒe asi tsɔ fia o. Kpɔ Marko ƒe agbalẽa me ɖa. Ebe ɖe vi akogo ɖekae le ŋutsua si la, zã ɖea, gbɔgbɔ vɔ̃ la te ƒu tɔ me, ate ƒu dzo me. Yesu gblɔ bena, Ne àte ŋui la, nuwo katã le wɔwɔ na ame si ke xɔe se. Emae nye Marko ƒe nya yi wògblɔ. Eye Luka hã gblɔ nya sia pɛpɛpɛ. Yesu gblɔ na wo be, Ne anyidzelawo mebia be ɖe, ɖe ebe nu ka dzi miele be miedi be mía ŋuti nakɔ? Yesu bena, Ne miate ŋui, ne miaxɔe se la be, yi miatsɔ mia ɖokui afia nunɔlawo. Esi wonɔ yiyim la, Biblia be wo katã, amewoa katã, wo ŋuti kɔ, ame aɖeke ŋutɔ meke le eme o. Meka axɔ nya siawo dzi se hã. Nu yiwo katã yiwo Biblia gblɔ ɖi, ame kae xɔe dzi se mahã? Yesu, Yohanes gagblɔe be, Yesu va, Yesu va, eye esi wòke wòva, ebena, ke ye ŋutiwò nakɔ, ebe ɖe, ebe ame, ŋutsu ma le eta to ɖe, egblɔ be ɖe, ame aɖeke mele asinye nenye be woblu tsia la, woate ŋu akɔ kɔ matsɔ de eme o. Yesu be, kɔ wò aba dzi nàyi aƒeme. Enumake Mawu ƒe asi ɖiɖi ɖe amea dzi. Egbea eye wò bafa tso zɔ azɔli zi ɖeka. Ta ekpɔ be Marko, Mateo, Marko, Luka, Yohanes, wo katã wogblɔ nya yawo da ɖi. Ebe ɖe Esaya gblɔ be ɖe, Ame kae xɔ míaƒe nyawo dzi se mahã? Be ame kae axɔ Mawu ƒe nukunu gã siawo wowɔ la dzi ase? Zaya, Mawu ƒe asi la ɖiɖi ɖe dziwò loo. Gblɔ na be, Amen. Mawu ƒe asi si ke xɔna me, ebe ame sia ame ka yɔ Aƒetɔ ƒe ŋkɔ la, woadee xɔxɔ ma tɔwoe. Eye eyi edzi gblɔ bena, Dzesi sia la kplɔ ame siwo xɔe se la ɖo. Le nye ŋkɔa dzia, woanya gbɔgbɔ vɔ̃wo do goe. Le nye ŋkɔ dzia, woalé dawo aƒu gbe. Le nye ŋkɔa dzia, no nuwɔame hã la, egbea alo ame aɖe va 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 no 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 be no no ɖo afɔ Ɛ, ɛ, no nunuwɔme hã masi wo o. Eye ɖe enya yɔ katã ɖe ɖe míexɔe dzi sea? Zã ya mea, meka ɖe eme le xɔe se. Ele xɔe se ye zã ya ɖeɖe le va na wò, katoto le va na wò, xɔname le va na wò, elabe ele xɔ, ele xɔ Aƒetɔ ƒe nya dzi se. Romatɔ ƒe agbalẽ, eta wolia, Romatɔ ƒe agbalẽ, ta wolia, míaxlẽ kpekpe wuiadelia, egblɔ le afi ma bena, Elabena ame ƒe xɔse tso eƒe dzi me kee na ame kple Mawu dome nyona. Ele kpea? Ta eɖo la xɔse, xɔse, ta nukunu kple dzesiwo katã Mawu wɔna etso xɔse me. Ebe menye be woɖo to nya nyuia ɖeɖe ko o. Ebe Esaya gblɔe la, Esaya, Esaya gblɔ be, Aƒetɔ, Ame kae xɔ nya be nya dzi se? Ame kae xɔ nya be nya dzi se? Ɖaseɖiɖi yiwo katã míele se, nu yiwo katã míele kpɔ, be amewo be ŋku le ʋu le dzi si ke ya me, Mawu le na be bafawo le tso le zɔ azɔli. Míele se ɖaseɖiɖi vovovovowo, amewo ɖo ɛ ɛ ɛ kuxiwo le ƒodo me gake Mawu ƒe ŋusẽ ɖeɖi ɖe ameawo dzi eye dɔlélewo bu le amewo ƒe lãme. Nɔviwo, nu yiwo katã yiwo se míele ɖe, nu yiwo katã míle kpɔ, aleke Mawu le trɔ nu yiwo mele wɔwɔa, wole wɔwɔ la, nɔvi, se egɔme be ɖe, ne nèxɔe sea, ne nèxɔe sea, abe aleke Isaya gblɔe, Yohanes gblɔe, e, Paulo azɔa, ele ɖo kpe edzi gblɔ be ɖe, kpekpe, e, wuiadrelia, ebe, ke xɔse va na na ame to nya nyui sia egbea hafi nàkpɔ ɖeɖe, hafi na woatsɔ nu vɔ̃ ake wò, hafi ne agbe yeye le Kristo me nasu asiwò, hafi wò nu vɔ̃ la navo tso nu vɔ̃ ƒe babla tea, èɖo la se nya nyuia axɔe dzi se, eye nya nyui sia nye tso Kristo ƒe nya nyui la ŋuti. Eye akpe ne Mawu be zã ya edza xɔ nya nyuia dzi se le zã ya me blibo le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ be mexɔe se, nye ya mexɔe se. Ebe ame siwo xɔe se la, xɔ nya dzi se la, woawo ƒe agbe mee Mawu ƒe ŋusẽ, Mawu ƒe asi sesẽ ma aɖe zɔ le le zã ya me. Akpe ne Mawu be le xɔe se zã ya me. Ekpɔtɔ le afi ma le xɔe se ma hã. Mawu neɖo kpe edzi le agbewo me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Esaya ƒe agbalẽ ta asiekelia, Esaya ƒe agbalẽ ta asiekelia, kpukpui evelia, egblɔ be, Dukɔ si nɔ viviti me zɔm la kpɔ kekeli gã aɖe. Egbe gblɔ be, Eye ame siwo le anyigba si dzi blukɔ do ɖo la, kekeli klẽ na wo. Amen. Kpɔ nu yi ke gblɔm Esaya le le teƒe ya ɖa. Ebe amewo, dukɔa, dukɔa, yiwo le zɔzɔm le viviti me. Nɔvi ne le zɔ le viviti mea, medza nya ne eve gã aɖe le ŋkɔ na yewo la, ne woɖe do ɖe ŋkɔ nɔ hã, medza nya o. Wò ya medza nɔ kpɔ edo yi ke le ŋkɔ na wò ava ge dze eme o. Eye kaka nava nya ge dze doa me aŋa ta. Ekpea, amewo li. Ame yiwo le zɔ le viviti me, azɔ bena wokpɔ kekeli gã aɖe. Nɔvi ne le zɔ le viviti tsiɖitsiɖi mea, ne egba tsɔ ɖonya vele be alo akaɖigbevi ƒe alo etɔshi be keklẽa ate ŋu akpe ɖe ŋutiwò viɖe alo nenye be dzinu gɔ̃ hã le ɖi hã akpe ɖe ŋutiwò viɖe ebe ɖe azɔ ɖe kekeli gã ɖe ya egɔme nye bena ŋdɔkutsu be keklẽ tsã ele viviti gã ɖe me vɔ kasia kekeli gã ɖe klẽ klẽ ze ɖeka o Ame siwo nɔ viviti me zɔm la, wokpɔ kekeli gã aɖe. Ame siwo le anyigba dzi ƒe du blukɔ me la, kekeli klẽ na wo. Babla xoxoa me ma va Mateo ƒe agbalẽ ta enea me. Mateo ƒe agbalẽ ta enelia, míaxlẽ kpekpe ɣi adelia. Egblɔ le afi ma na mí bena, ebe dukɔ si ke nɔ viviti me la kpɔ kekeli gã aɖe. Nu kae wokpɔ? Yesu, Mawu be Alẽvi la yi ke nye kekeli na xexea katã, eye enu geɖewo le woaƒe agbe dome gblẽm meyawo katã le nubabla yeyea me ɖe Biblia bena wobɔbɔ nɔ anyi ɖe viviti me kasia zi ɖeka koa xɔnametɔa, katula, ɖela be kekeli klẽ na wo ye ame sia ame, ame sia ame ke kpɔ kekeli gã ya wokpɔna ɖeɖe woxana do goe le zã ya me. Ame sia ame ke kpɔe la kpɔ kekeli gã ya wokpɔa dɔyɔyɔ. Zã ya me woxana kpɔe la, ame sia ame ke le babla te eye wokpɔe la, ekawo sona le wo ŋuti, kɔsɔkɔsɔwo tsona le wo ŋuti, nuvɔ̃ be ka yiwo bla woa Gbɔgbɔ vɔ̃wo be dɔwɔnɔ le agbo me, wo katã wotsrɔ̃na le zã ya me ye wo katã le va me. Mebe zã ya mee la, ekawo neso le miaƒe agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Egblɔ bena, Eye kekeli klẽ na ame siwo nɔ nuto si dzi eku do vɔvɔli ɖo la. Eyɔ katã nukae míakpɔ do go tso eme kpekpe wuiadrelia? Ebe tso ɣemaɣi la, Yesu de asi gbeƒãɖeɖe me. Etɔ asi gbeƒãɖeɖe. Ekpɔ kekeli gã aɖe tso dziƒo. Wokpɔ kekeli yi ke anya viviti ɖa le wo ŋutia, wokpɔe. Anya vivitiwo ɖa le woƒe susu me, woƒe dzi me, woƒe ƒomewo me, woƒe agbe me. Elabena Yesu de asi gbeƒãɖeɖe me henɔ gbɔgblɔm na wo bena, Mitrɔ dzi me, elabena dziƒofiaɖuƒe la gogo. Kpukpui blaeve-vɔ-etɔ̃lia, blaeve-vɔ-etɔ̃lia gblɔ bena, Eye Yesu ɖatsa le Galilea blibo la le nu fiam le woƒe ƒuƒoƒowo me. Ekpe elabena vivitimenɔlawo kpɔ kekeli. Yesu tsɔ kekelia yi na ameawo katã le gbeƒã ɖem nyanyuia na wo ale bena ame yiwo katã le viviti me woakpɔ kekeli gã ma ne woado go ava fi kekelia me. Eya ta di si ke ya le va mia gbɔ ɖo. Kekelia, ɖeɖe be kekelia, o ye mɔ be ŋusẽ be kekelia, dɔyɔyɔ be kekelia neklẽ ɖe miaƒe agbewo dzi le Yesu ƒe ŋkɔ me. Yesu ɖatsa le Galilea nutowo katã me le nu fiam le woƒe ƒuƒoƒewo hele gbeƒã ɖem Fiaɖuƒe ŋuti nya nyui la, eye wole dɔlélewo katã kple lãmegbegblẽwo katã ƒomevi ɖem ɖa le dukɔwo dome. Lãmegbegblẽwo ƒomevi kple dɔlélewo katã ɖem ɖa le dukɔ la dome. Gblɔ nam be, Amen. Kpukpui blavevɔnelia ebe, Ale Yesu nunya kaka ɖe Siria nutowo katã me, eye wokplɔ ame siwo katã ƒe lãme gblẽ vevie, ame siwo dɔléle kple lãmeve vovovowo le le fu wɔmee, ame siwo me gbɔgbɔ vɔ̃wo le kple ame siwo le anyidze anyidzedɔ lém kpakple lãmetutuwo dɔ lém la va egbɔ ye eda gbe le wo katã ŋuti. Eda dɔ na wo katã. Woame neni? Yesu da dɔ na wo katã. Aleluya. Yesua nye ɖela le zã me. Yesu ma ke ganye katula zã ya me. Eganye dɔyɔla na wò zã ya me. Ɖo ŋkui, ɖo ŋkui be èɖo axɔ nya sia dzi se. Èɖo la xɔ Aƒetɔ ƒe nya, nya sia dzi se eye Mawu ƒe asi ade ɖe go le agbewò me. Ne nèxɔ yeƒe nya dzi se, be yeƒe nya ŋusẽ le eme, ɖena ame, ŋusẽ le eme, dana dɔ na ame, ŋusẽ le eme, xɔna na ame la, eye wo katã, nu nyui yawo katã, nu nyui yawo katã la su asiwò le Yesu ƒe ŋkɔ me. Eya ta mígblɔ be, ne nèxɔe se la, àkpɔ ɖeɖe, eye nu nyui siawo katã su asiwò. Akpa evelia azɔ, ne Mawunya megblɔ na mi be, Gbɔ to, gbɔ to nasem, be ame aɖewo ŋutɔ nyena mɔxenu na wo ŋutɔ ɖokuiwo. Wo ŋutɔ nyena mɔxenu na wo Mawu ƒe ŋusẽa be megawɔ dɔ le yewoƒe agbe me o. Vɔ wò ya mànɔ abe ame mawo ene o le Yesu ƒe ŋkɔ me. Èɖo ŋkua? Èɖo ŋku? Èɖo ŋku mía nɔvi nyɔnu ma yi ke trɔ dzime medzidzi o ɖi ɖase tsɔ na mí gblɔ be ebe esi ke yegbɔna afi yi ke wolɔ GCK lea, eye ye nɔ ye fofo to nɛ be megayi o, kpɔ megayi afi ma o, megayi afi ma o. Vɔ tugbedzea be aa, yele se veve ŋutɔ la, yeɖo ayi koe la. Vɔ nutoa nɔvia dzi be yeaxe mɔ nɛ, fofoa dzi be yeaxe mɔ nɛ ne megava xɔ yebe katutu, yebe gaɖeɖe vɔa, Nɔvia ŋutɔ nɔ agbagba dzem be, Ɛɛ, wotsɔ nyawo da ɖi be, Fiatɔ míwo míenye, tsɔtsia me tɔ míenye. Eye nyɔnuvia kpɔ kaka be, Mewòe lãme le ve o la, enyee lãme le ve la, nyee le lé dɔa la, eye mele dzi be ɖe Aƒetɔ la newɔ nane nam la. Eye nyɔnuvia va Aƒetɔa yɔ dɔe. Maga, meɖe mɔ, meɖe mɔ na ame aɖeke o, na naneke ŋutɔ o, nɔviŋutsu ye o, dada ye o, xɔlɔ̃ ye o, ɛ, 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 tsɔtsidela aɖe o, meka ye o, maɖe mɔ na ame aɖeke ŋutɔ be wòaxe mɔ nɛ o, be wòaxɔ yeƒe nukunu tso Aƒetɔ la gbɔ o. Wò hã mègaɖe mɔ na ame aɖeke ŋutɔ wòaxe mɔ na wò o. Ame aɖeke maxe mɔ na wò la, manye mɔxenu na wò. Vɔ minya ame aɖewo ŋutɔ nyina mɔxenu na wo ŋutɔ ɖokuiwo. Mia ava Mateo ƒe agbalẽ, ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃, Mateo ƒe agbalẽ ta wuietɔ̃, Mateo ta wuietɔ̃lia, kpukpui wuienelia, egblɔ be, Ale Yesaya ƒe nyagblɔɖi, nyagblɔɖia va me. Va me gblɔ be, Miasee baa, gake miase egɔme akpɔ o. Wobe amea le se nya baa, gake mele se naneke tɔ gɔme o. Egɔme ɖe? Ɛ, wobe amea le se nu vɔa mele se egɔme o. Abe sukuvi, ɛ, pastor be yenye sukuvi, yeva fi va trɔ zu tsitsa nufiala, eye gaɖomewoa, Nenye be ne mese nane gɔme oa, tsitsa nu yiwo katã gblɔm wolea, yenɔ tame bum tsɔ ku ɖe eŋuti. Elabe gaɖomewoa, ne eŋlɔ nua, mase egɔme o. Elabe nukata susuwò katã mele nu yi gblɔm tsitsa lea dzi o. Susuwò katã mekpasa nu yi gɔmeɖeɖe nam tsitsa lea dzi o ta mase nua gɔme o. Ne tsitsa fia nua hã, mase egɔme o. Togbɔ be ele se nya baa aɖeke le o, ele se koe, ele se koe, vɔ meɖo gɔmesese nɛ o. Egbea, vɔ ne edzi be e, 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 woana ye point nyui ɖea, eye yeapasi nu yi ke fiam wolea, ele be nàɖe drɔ̃e kukuwo kple susu ɖeɖeagawo katã le akpa ɖeka. Ye nu yiwo katã fiam tsitsa lea, ele be nàtsɔ metsɔ susu kplɔe ɖo ta menye be susua mele nua lém o vɔa ɖewo gblɔ be susua mekplɔ nua ɖo o. Menye be ŋku ale menye ɛ ɛ be nu ɛ amea tagbɔ mekɔ nɛ ye o. Enua nye bena ɖe metsɔ susu da ɖe enu ya fiam wolea dzi o. Eya ta mase nua gɔme o. Asee baa gake mase gɔme o. Eye pastor be azɔ nye ŋutɔ meva trɔ zu nufiala eye menɔ nu fiam sukuviwo eye le xɔ ma mea miakpɔ ame aɖewo, sukuvia ɖewo eye woawoe ya wola kpɔ point gã aɖe ŋutɔ. Woɖo dɔa, wola wɔe nyuie ɖe. Vɔ xɔ ma me ke miaɖoa woɖo dɔa, ame aɖewoa womakpɔ naneke ŋutɔ le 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 dɔa me o. Womawɔ ɖeke ŋutɔ le ŋuti o. Eye wo vɔ katã le xɔa me loo. Azɔ meva se gɔme be ahan enu ya nɔ dzɔdzɔm ɖe dzinye tsã ya ta egɔme be na gama mea wobe susuwo katã le wobe aʒãvi ŋutsuviwo dzi, wobe aʒãvi nyɔnuviwo dzi. Wokpɔ tsitsa nɔ kabakabakabakaba la abe o miɔ kabakaba nye kpɔ nya meɖo rendez-vous kpakple aʒãnye, meɖo rendez-vous kpakple lɔlɔ̃tɔnye. Enumɔ katã le wobe amea be susu manɔ nu ya fia ŋuti dza le dzi o ale gbegbe be ɖa ne wogafia nua hã mase nua gɔme elabe yebe susu mele nu ya fiam wolea dzi o. Eye ame aɖewo no va takpekpea, woanɔ wɔm kplakplakplakplakpla. Eye wokɔ no kpa nya me nua ŋutɔ kaba la, ne va yi afi aɖeke la, eye nu mawo katã nye mɔxenua. Medo gbe ɖa be mɔxenuwo mawo ɖe wo ɖa le wò agbe me fiẽ sia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Kpɔ ame yawo ɖa. Yesaya gblɔ be ɖe ame yawo le nyaa sem baa gake womese egɔme akpɔ o. Ebe miakpɔ nu gake miadze sii gbeɖe o. E, kpukpui wuiatɔ̃, kpukpui wuiatɔ̃lia, elabena dukɔ sia ƒe dzi ku atri. Wose nu kple woƒe towo, gake womewɔ edzi o, eye womia woƒe ŋkuwo ne womagakpɔ nu kple woƒe ŋkuwo o. Ekpe nu yiwo mikpɔa, nu yiwo katã ye mele gblɔ fifia, ne mia ŋkua, ye mebe kɔla ka kpɔm nèle hã, abe yemekpɔ kɔla ɖeke o ɖe. Elabe menye enu, foto ya ye mebe nàkpɔe nye nya o ɖe. Ebe wò ŋutɔe mia ŋku, èmia ŋkua, màte ŋu kpɔ nua o. Wote tsɔ nua tsɔ lili ŋku ŋuti na wò, màkpɔe o. Eye ame bubuwo wole gome kpɔm le ɖeɖekpɔkpɔa me, wò ya èkpɔtɔ le afi ma. Ye womia ŋku da ɖi. Wobe, O, èle kpɔ nu yiwo Mawu le wɔ na amewoa? Amewo le trɔ dzi me loo, amewo le tsri nu vɔ̃ loo, amewo le de asi nu vɔ̃ ŋuti loo. Woadzo kpɔtɔ, kpɔtɔ mia ŋku da ɖi. Wobe, wo, ewɔ katã wobe le Yesu ƒe ŋkɔ me. Be, be, amen, ɖe amen gã ɖe, eye dzudzɔ dzo mia ŋku da ɖi, eye ame bubuwo le kpɔ dzidzɔ, le tu aseye, wò ya kpɔtɔ le afi ma. Wobe, nu ka wɔ nèkpɔ hã? Wobe, kpɔ, ya nyemekpɔ naneke o, ya nyemexɔ naneke ŋutɔ o, elabe èmia ŋku da ɖi. Nu ka nèse? Kpɔ, ya nyemese naneke o, elabe ètu to, mele nua gɔme se ta. Ame aɖewo li, wo ŋutɔ xena mɔ na woƒe yayra, woƒe dzimetɔtrɔ, woƒe ɖeɖekpɔkpɔ, woƒe dɔyɔyɔ, woƒe katutua, be Mawu ƒe nukunuwo mava na wo elabe wo ŋutɔwo mia ŋku da ɖi. Woɖe mɔ be woƒe susuwo nanɔ afi bubuwo, woɖe mɔ woƒe dziwo ku atri, eye elabena ne womagakpɔ nu kple woƒe ŋkuwo o, ebe eye woase nu kple woƒe towo ahase nu gɔme kple woƒe dziwo, eye woatrɔ ne mada gbe le wo nu o. Èkpɔ nu yi ke wɔm ame yawo lea? Elabena ne ɖe wòanye ne woʋu ŋkua, anye woakpɔ nu, anye ne woɖo to nyuie la, anye woase nua gɔme, anye ne be woxɔ nya dzi se tso woƒe dzi me la, anye ne Mawu ƒe asi sesẽ aɖe zɔ le woƒe agbe me, anye ne woatrɔ dzi me. Akpa mamlɛa gblɔ bena, Ne mada gbe le wo nu o ta nenye be wò ŋutɔ mèɖe susuwò ɖe akpa ɖeka alo dziwò ku atri eye ètsɔ dziwò katã, susuwò katã, nya yiwo katã gblɔm le zã mea, ne ètsɔ ɖokuiwò nɛa, Mawu la trɔ wò. Nebe Mawu la trɔ wò, Aƒetɔ la trɔ wò agbenɔnɔ, ale tsi na wò, akɔ ŋutiwò, anyɔ dɔme na wò, nu baɖabaɖa yiwo katã le agbewò mea, ate wo katã dzo, eye atrɔ zu nuwɔna yeye si anɔ ploplopllo le Yesu me, le Yesu ƒe ŋkɔ me. Gblɔ na be, Amen. Aƒetɔ Yesu ɖe, ewɔna me, amea ƒe agbe nɔna ploploploplo ale gbegbe bena Biblia be, ne ame aɖe le Kristo mea, Etrɔ zu nuwɔna yeye. Nu xoxowo katã nu va yi eye kpɔ ɖa, nuwo katã, nu neni, nu neni, nuwo katã, nuwo katã, nu neni atrɔ zu yeye le agbe me o, ƒomewòa me o, nu neni ye o, nuwo katã, edewo me ye o, e, e, agbenɔnɔ me ye o, afɔɖeɖewo me, nuwɔna yewo me, nuwo katã azu yeye. Medo gbe ɖa be zã ya maxe mɔ na wò yayrawo o. Ne ame aɖe le axadame na wò, ma, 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 maxe mɔ na wò esi ke míele gbe dom ɖa. Eya va le asem ka kpakple wò. Wole gbe dom ɖa, eya le blu asi ɖe eƒe portable me. Ele eya kple nu bubuwo wɔm. Aɖe susuwo ɖe aga be kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, kpɔ ɖa, kpɔ ɖa. Ee, ee, nane, ame mae le mɔ xe na wòe ma. Ta se gɔme be ame ma medi be ɖeɖe nasu asiwò o. Xɔxɔ nesu asiwò. Ame ma yi ke Mawu nya le dzi fifia ɖe, ye gbɔna asem ɖe do ge ɖo ɖa. Eyi ke ele asem wa kakakaka nya yi ke Mawu nya gblɔla le gbɔ, Mawu nya gblɔla gbɔgblɔm hã, wò susu ɖeke manɔ nyaa dzi o. Ame ma, mɔxenu ye lo, mɔxenu ye. Mawu neve nuwò eye wòatrɔ wò nɔnɔme zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔ me. Dɔwɔwɔwo ƒe agbalẽ. Apostolowo ƒe dɔwɔwɔ ŋutinya gbalẽ tabla vɔvɔ enyilia egblɔ na mí le afi ma bena, Ke esi ke wowɔ ɖeka la, kpukpui blaeve atɔ̃lia, ebe wodro nyawo me le wo ɖokuiwo me ʋuu hafi kaka dzo, ebe ke nya si tsi to me na wo, elabe yewole dzro nya me be ɛ ɛ ɛ ɛ ɛ yewobe etsi lele le Yɔdan me, eye yewo ya yi emɔzɔzɔ le Yerusalem. Enya mawo nɔ veve me na wo nɔ nyaa me dzrom, vɔ wo womenyae be ɖe Yesu, Yesu nyi nu vevitɔa o. Yesu nyi nu vevitɔ. Ta ne mexɔ edzi se be Yesu ɖekae nyi mɔa, ye nye mɔ si ke akplɔ age ɖe dziɖuɖu blibo me, kɔkɔ blibo me. Ne mexɔe se o la, mate ŋu akpɔ ɖeɖe o. Èɖo la ɖo to nya, axɔ nya. Enya ma ke le ɖe amewo, enya ma ke le tsɔ amewo be nuvɔ̃ le ke wo, enya ma ke le trɔ amewo ƒe agbenɔnɔ, enya ma ke le trɔ amewo be ŋutinya ye wotrɔ zu nuwɔna yeye, wobe ŋutinyawo netrɔ ne nèxɔ nya, nèxɔ nya. Eye nèxɔe dzi se be Yesu ɖeka nye Ɖela, ye ɖeka ye xɔ neneme la, ɣemaɣi hafi xɔxɔ la va na wò. Yesaya me xɔxɔ la va na wò. Ebe wodzro nyawo me le wo ɖokuiwo me ʋuu hafi kaka dzo. Ke nya si tsi to me na wo eye wòɖe fu na wo dometɔ geɖewo lae nye esi Paulo gblɔ na wo be, Gbɔgbɔ kɔkɔe la ƒe nya si wogblɔ to nyagblɔɖila dzi, Yesaya dzi la le eme tututu be, Kpikple vɔvɔa de, migblɔ na Yudatɔwo be, Miaƒe towo ase nyawo gake miase egɔme o. Nu ka ta wose nya vɔ mese egɔme o? Elabe woku ɖe tsã ƒe nuka nuwɔna xoxoawo ŋu, vodada alo nufiafia tatra yiwo mele eteƒe oa, wokplɔ nu mawo ɖo. Wotsɔ wo susuwo da ɖe nu mawo dzi eye wome, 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 ɖeka, womate ŋu akɔ viviti agaxɔ kekelia dzi se o. Womate ŋu axɔ nyateƒea kpakple vodada dzi se ɖe tu o. Ao. Elabena eye woabe towo ase nu gake womase egɔme o. Elabe Biblia ƒe vɔ̃adrelia, nu ka ta? Elabe miaƒe dziwo kuatri. Ekua tri, miaƒe towo ku, eye miaƒe susuwo me meʋu be miase nu gɔme o. Ase nu gɔme o. Memawoe gbã ŋku na wò ɖe, wò ŋutɔe mia ŋkue. Egbea, kɔtanuwɔnawo mia ŋku na wo, amegbetɔ ƒe nuwɔnawo mia ŋku na wo, ebe wo ŋutɔ tu to Wobe towo tsu bena womase nu gɔme o. Wobe woabe susuwo meʋu be woase nu gɔme o. Wobe towo tsu la, eye gɔmesese ɖeke mele wo me o be woase nu gɔme. Ale bena woate ŋu atrɔ le woƒe dzi me ne nyea mada gbe le wo ŋu o. Ta ame yiwo metrɔ dzi me oa, woawo ŋutɔe le mɔ xe nɔ ɖokui. Ne mètrɔ dzi me oa, wò ŋutɔe le xe mɔ na wò nukunuwo. Medo gbe ɖa be wò ya tɔ manɔ nenema o. Nèse nyaa, àse gɔme, àxɔe dzi se. to Esi ke Abraham, ne your meƒo ƒo father, na Abraham mia your father fofo of la faith, yi to ke the nye xɔsetɔ circumcision and to fofo the la uncircumcision, ame si ke he nye believed. He aʋatsotsotɔ believed. kple The aʋamatsomatsotɔ same katã fofo attitude la he had exɔe se and the ta same agbenɔnɔ ma response he had yi ke and the same wòɖe fia la reliance he ale had wòdo unto dzi the ɖe Lord. nunye ɖe Look yi ke unto wòka ɖe nye Mawu dzi la Abraham, eya ta your wògblɔ be father, and miɖe unto ŋku ɖe mia fofo Sarah Abraham that bare kple you, for Sara la I dzi called elabena him eya alone. ɖekae li I esime ke called meyɔe him ye alone. ɖekae And li he esi wasn't ke looking meyɔe around eye to say mekpɔ the mia other dzi person kpɔ ɖusi follow dzi be you. e Am I the ne ame only aɖe kpe one asam that dɔa will get saved? alo Am I nye the ɖekae ye only Mawu dza kpɔ one that will ɖeɖea give my nye life to ɖekae the dza Lord? tsɔ Am agbenye I na the Mawua only one that will meganɔ follow kpɔ be the o way nye of the ɖekae dza Lord? trɔ He dzime le didn't ƒomea me look fifia around. He didn't look aa around. He said, Abraham o if nenema I'm the o only meɖe one ŋku in ɖe the mia whole kple ɖusi o earth that is megblɔ bena hearing egblɔ be ɖe this ne nye call to ɖekae le anyigba repentance dzi and hearing ye this Mawua le call yɔ to be ɖe trɔ righteousness and dzime hearing nɔ this agbe call dzɔdzɔe to Mawua salvation, le arrived. Gblɔe sese be Yesu meva gbɔwò. I come. Yesu meva gbɔwò. The Lord make Aƒetɔ it la effective in your nena wòanye life nya in vavã le wò Jesus' agbe me le Yesu name. ƒe ŋkɔ me. Heads bowed Me and eyes sia ame ne bɔbɔ closed. ta. You now, from the depth of Ŋutɔ your ne heart, nye tso kaka wo dzi me you ke. now from a firm Tso decision kaka dziwò me from ke your ewɔ heart, an nyametsotso unshakable, matrɔ an matrɔ irresistible, maʋamaʋã an unbendable, nyametsotso unbreakable megbe decision. You say, makpɔ Lord, makpɔtɔe la I come. Mizɔ va Mawu ƒe Nothing amenuvevea me le zã ya me. that will be, you know, put Eye there that kaƒoƒo is ya not the míele right nɔmba thing. ame Just give them evewo your na ge correct mi. name, Ye your nɔmba correct veawoa, address, ame your yiwo katã le correct to dzi telephone se number. mawunya veve ya Very eye important. nua me Please kɔ do na mi so. azɔ. Ye nɔ tiatia Do be so with all your madze heart Yesu yome azɔ. as you have responded Nyemaganɔ tsɔtsi yim to this ko o. call Hanɔ tsɔtsi yim that ko the servant gbɔlo. of God has Anɔ given tsɔtsi through nya the hem. message you have Vɔ heard now. dzimetɔtrɔ mele eme o. Do Ao. everything Ye ne wɔ tiatia correctly zã ya and be truthfully. yeatsɔ yeƒe agbe na Mawua. Ke nɔmba If you are ve yawoa, watching miawɔ online ŋuti dɔ kaba and you just kaba. gave your life to Christ Ye after the nɔmba pastor's message gbãtɔa this ye nye night, this is a link that you 93 need to take right now, just below your 04 player. Click it 38 and fill the form 38 so we can assist you kple further in your new 92 walk with Christ. 32 For those of you online, 0 0 this 0 information is 6 for you to help you in your newfound faith 93 as you have decided to walk with the Lord Jesus. 38 38 Also, mexɔe se be eŋlɔe da ɖe if you are anyi vɔ. listening via the Eŋlɔe radio da ɖe anyi alo? or Ok. television Míagana nɔmba and velia you yi ke just nye gave your life to 92 Christ, send your name, 32 phone number, 0 0 and your location address 06 eye ne via yɔa SMS woa axɔ or wò le WhatsApp kadodo. Ate ŋu to atsɔ this phone wò number. WhatsApp Please ƒe nɔmba listen na attentively. adresse o kɔ yi me Plus le yɔ two tsoa. three four Ete ma na adresse nine email o faa. one five four Eye four nɔvi four lɔlɔ̃tɔwo la axɔ le nine kagodo ana two wò toƒo ɖo six three. nyuietɔ Let me si go ke over it ate ŋu again. akpe ɖe Plus two ŋutiwò three four na akpɔ gome le nine one Mawu five fiaɖuƒea ƒe four yayrawo four katã four me. nine Hena two mía six three. ʋegbetɔwoa alo There will be a ʋegbeselawo special taflatse meeting. ʋegbeselawoa mía Lunch ayɔe hour with ale Jesus. bla asieke vɔ tɔ̃. For those of you who are here at the Ɖeke Alpha wo kple ame ene. location that just took this Blatɔ̃ vɔ nyi. great, wonderful, Agba profitable decision agaŋlɔ tonight blatɔ̃ vɔ nyi ke. to follow the Lord Jesus Christ. Tomorrow, Alo ate ma 3 aƒo ka p.m., le bla just asieke vɔ ve at the pavilion over there. blatɔ̃ vɔ ve. This luncheon with Jesus is for Ɖeke o. those of you who have Alo given your life naneke o to naneke o. Christ. Please Naneke o endeavor kple to be there amade. tomorrow. Nɔmba ve mawo adzi míato There eye will be a woaxɔ mí le special ekagodo. online banquet Wɔe zi ɖeka for all those Wɔe zi watching ɖeka. online who gave their Wɔe lives to eye Christ Mawu le yra wò be on Sunday, wɔe 5th enumake February le Yesu ƒe ŋkɔ me. 2023. More details about this will be sent to you. Our pastor will be delighted to have you join this special Zã ɖe ya banquet. Mawu ƒe amea Thank agatrɔ you ava for eye honoring akplɔ mí le this gbedodoɖa invitation sesewo me. to make yourself Ke dzi Mawu available. ato As adɔ our le yeƒe yayrawo Believers akɔ Banquet ɖe comes up wò Sunday, 5th agbe me. February Le ɖela Yesu 2023 ƒe ŋkɔsese ma me. at Deeper Life Bible Church headquarters, Ezene. Time 3 p.m. Sunday, 5th February. Take note of this announcement, please. It's for you. Nɔ dzra ɖo. If you just receive Christ, please follow this information Nenye we have be given to you. Is nètsɔ to agbe wò help na you, Yesu tso to guide you, keke yawo ɖa yi mitɔ to make progress dutoƒo nyanyui in your kaka walk with the na Lord. ame sia ame ƒe ɖoɖo ya Counselors, please yi ke dzi woda ŋkɔ ɖo be make sure you attend to every one of them ye nèkplɔ mi ɖo who have taken this le decision se mawu nya tonight. le se To the nufiafiawo right, xɔ gbedodoɖawo to the kaka na egbea middle, ye to the mekpɔ left. tsɔ ŋkɔ o Please, mekpɔ na let's ŋkɔ take o time to ne do woate ŋu that. akpe ɖe ŋutiwò bena anɔ xɔ sia me oa If you are there and no ke counselor has nɔmba yomi reached na you, taflatse mi please just tsɔwo signify by eye raising miawo up your ŋutitɔ hand. kaba 93 04 And once you do that, the counselors will locate you 38 And he'll come Alo to you. Don't hide 92 yourself. 32 The decision you 0 have taken 0 tonight 0 is the decision that will take you from earth to heaven, where you will spend eternity with the Lord. You've had a message so clear and profitable. Thank you for the decision you have made. Akpe na wò ɖe The Lord will bless ale si you ke miele yɔ as you gaƒoƒoea wholeheartedly le xɔ give your togoɖoawo details. eye ma Don't hide dzidzimea anything. pastor atrɔ ava. If the Ke place you nu si live nanɔ wɔ fifiae nye does not have an gbedodoɖa. address, Gbedodoɖa. just tell the counselors Gbedodoɖa. they whatever they can use to indicate to locate you. Maybe you stay behind a particular a popular place. Any of the popular place that can easily Wole be ŋku ɖom edzi located, na just míame tell yiwo them. katã tsɔ nya be And adrɛsi also the kple name by which you are nɔmbawo le known na in the na place kpe where gbɔ you be live. na ana Give all these nyanyanana nyuitɔa information. They are very eh, ame necessary. yiwo naƒo nu kple le kagodoa eye nado sɔli afi nele na amea tututu ne hiã Please eye cooperate. nenye edɔ ƒe gã And as you ɖe do, God will le bless afi you. ma alo nane li woate ŋu akpɔ ado dzesi do gbɔwò kaba All this is just ate to ŋu help agblɔe you na by wo the ne grace woate of ŋu God a- aɖe to afɔa make ate ŋu tsɔ progress akpe ɖe ŋuti akpe ɖe wò in ŋutɔ your new ŋutiwò walk with the Lord ne Jesus. nate ŋu ayi ɖe wò azɔli zɔzɔ yeyea dzi kple Don't hide any Aƒetɔ information. Yesu. Do Hallelujah. everything Yesu. truthfully, Xexea katã ƒe sincerely. kekeli. The Xexea decision katã you have taken ƒe to stand xɔnametɔ. up and Ame si surrender ke your life to trɔna Christ, ame ƒe let that same ŋutinya. decision Hallelujah. lead you on. Give your correct name, correct address, your correct phone number. Do it joyfully. The Lord will bless you. Counselors, please Gaƒoƒo ya let's me nɔ attend dzra to ɖo them. If the counselors have not reached you, I repeat, na just signify by raising up your gbedodoɖa. hand. They will locate you quickly. Ebe ƒo nu ne mase wò gbe. And counselors, please Yɔm write their ekema names very matɔ clearly na wò. and correctly. Mawu trɔ zu tɔ na wò. Enye If there are fia people who can write on their own, tso zã ya allow me them dia to xɔxɔ va write. na wò. That will Etrɔ make zu it Mawu a vi. faster for us. Eye ate ŋu abia nu etɔwò faa. Those who cannot write, Ye naneke you ŋutɔ help maganye them. Those who mɔxenu can elabe write and eɖe they have their mɔxenuwo writing katã tso xɔ. pen, please Nu vɔ̃ yi ke le allow xe them mɔ to na do Mawu be that makasi quickly. wò, ma axɔ na wò, maɖe wò le edo yi me ne ge dzea, The eɖe pastor will mɔxenua be dzo vɔ alo glad azɔ Mawu that le you make gbesɔsɔ. yourself available Ne yɔe la, after this decision. Hallelujah. 3 p.m. Atɔ na tomorrow wò. here at the pavilion, Ne right ƒoƒo there trɔa to my aƒoe na right wò. hand, Ne do ɣli we'll nɛ be ase. having Ne the ke wò abɔwo ne launch akɔkɔ wò. fellowship with Hallelujah. Jesus. Come, Azɔ make yourself available. dɔ gbedodoɖa. And for those of you who gave your life to Christ on Thursday, Aƒeme ne le and you wò. have not Dɔwɔƒe ne le attended wò. the fellowship Dɔme ne le for wò. Friday, Asime ne kpɔtɔ le wò. those of you for Friday, you Dɔwɔƒe ne couldn't kpɔtɔ come le on wò. Saturday. Kɔdzikpame ne le wò. And those of you for Saturday, Ʋume you ne le couldn't wò. come yesterday, Sunday. Xɔgame ne le wò. And those of Salon you ne le wò. yesterday, Fika ne le Sunday, gaƒoƒo ya me you la. couldn't attend today, please. Gbedodoɖa ƒe game ya. We'd like to see you tomorrow. Ne yɔ aƒetɔ la, ase eye axɔ na wò. Again, those of you who have watched this program online and you've surrendered your life to Jesus, I repeat the Yesu announcement. ase I repeat the eye wòaxɔ announcement. na wò. There is a player just below your player, rather, below your player, click it and fill the form. If you click, the form will appear. You'll see it. Fill it so we can assist you further in your newfound faith. Very important. We like to get in touch with you. Nɔ dzra ɖo. The pastor is waiting Nɔ to gbedodoɖa hear ƒe from nɔnɔme me you. le gaƒoƒo ya me. Everything we're asking you to do is to help you that this decision you have made tonight, you will make progress, you will grow in it, and become stronger in the Lord. Le ma I dzidzi repeat, mea, for mexɔe those se of you be here tonight who have Pastor given your life to ava Christ, atrɔ tomorrow, ava 3 na p.m., gbedodoɖa. at the pavilion right there to my right, Tsɔ wo nyawo katã de asi me nɛ. there'll be the launch fellowship with the Lord Jesus. Tsɔ wo dzimenyawo katã ɖo eƒe 3 ŋkume. p.m. Please make yourself available. Those of you who have listened to the message over the radio or your television, Míegblɔ be miame yiwo katã and you have taken this se decision mawunya as directed le by the servant of radio God, ye vevietɔ please follow this radio de instruction l'évangile we are passing across to you. JVA le zã ya me. Nyametsotso nyuitɔ Send your ema name, míewɔ. your phone number, and your location address via Eye aƒetɔ la SMS or WhatsApp ele yra mi. to this telephone number plus 234 91 54 Eye mexɔe se 44 be míwɔ nɔmba veawo 92 ŋuti dɔ 63. hafi le yi ɖe gbedodoɖa dzi. February 5th, there's going to be a special banquet. Please, we rise up now as the servant of God Mawu ƒe comes amea for the etrɔ ministration. gbɔna. Dzra ɖo Praise the na Lord. gbedodoɖa. Hallelujah. You are there. Ele to dzia. And you believe that your Exɔe miracle se be nukunua is nearby. When you e- hear ele the ele final axadzi na woa amen, ye ne that se miracle will be amen there. kpɔtsia koa atsɔ nukunua. My Hallelujah. miracle. Nye nukunua. My Gblɔ be miracle nukunu nyea gblɔe nukunu will be nyea. there in Jesus' Maxɔe name. zã ya me le Yesu ƒe ŋkɔme. Who has believed Ebe our ame ka report? xɔ míaƒe nya You dzi heard se the nye se report. ese nya vɔ. Christ Kristo died. ku He was meeting by his stripes eye were healed. yebe Who has kabiwo tsɔ yɔ dɔ mí believed that report? ye And ne xɔ everyone nya ya that dzi came se to him ame in the sia evening ame si ke became ve the gbɔa blind, the kesia dumb, the deaf, the ŋkuagbãtɔwo lame, the bunɔwo maimed, tokunɔwo the insane, aɖetututɔwo the lunatic, ame and they siwo all came. le se And with veve his dɔléle word, vovovowo one word, wo he katã wova drove away enya ɖeka all ko their wogblɔ sicknesses eye and they wonya were healed. That's the gbɔgbɔvɔ̃wo kple report was dɔlélewo given katã ɖa le who wo me has enya believed si ke ye wogblɔ our na mí report. ma Say, exɔ Father, nya ma dzi I sea thank you ebe that you fofo have me heard da me akpe na because wò you be hear me ɖo atom always. For the kokoko sake of these ele people who are dukɔ here, sia ta I say aƒetɔ this, and then he e- turned e- and e- said, eto gbe na le toa Lazarus, gblɔ be rise Lazaro up, le come out, Togo come forth. Togo And Lazarus ye Biblia be came Lazaro forth. Togo Your healing will come dɔyɔyɔa forth. ava na wò zã ya me Your miracle will come there. nukunu ala do The zã ya only me thing is nu ɖeka yi believe ke ne hiã the koe be report. xɔe Who se has believed xɔ our nya dzi report se and ame ka and xɔ to míaƒe whom nya is dzi the arm se of the Lord ame revealed. mawo la The mawo arm la of be the Lord asi is coming to be revealed to you ɖe right eɖokui now. fia The le woƒe agbe power, me the mawo ƒe strength, ŋusẽ the might, mawo and the ƒe healing virtue of the gãnyenye Lord aɖe ɖe go revealed to you le right nene miawoƒe now. agbe me le Yesu ƒe ŋkɔ me You're healed tonight. ele yɔ dɔ zã ya What's me the person I'm talking about meka ƒe there? nya gblɔm Lift mele o up one hand and kɔ alɔ lay the ɖeka other yi hand on dzi yourself. na da Believe the ɖeka ɖe report, ɖokuiwò dzi believe the report, ne xɔ and nya the dzi se arm of the xɔ Lord Mawu ƒe will nya be dzi se zã manifested, ya me revealed na unto you. kpɔ yeƒe asi Father, sesẽ na in ɖe sɔ le woagbe Jesus' me name, papa le Yesu for ƒe ŋkɔ me brothers and o sisters and friends and nɔvinyewo neighbors ŋutsuwo and all those nyɔnuwo online, xɔlɔ̃wo me yiwo Lord, I katã le pray kame powerful le se mia miracles ŋkɔa in every Yehowa life tonight mebia be in nukunu Jesus' gãgãgãgãwo ne name. It Eva is me na wò. done. Yesu wɔe na wò. Sister, it is Nɔvinyɔnu, done. Yesu wɔe na wò. Brother, it is Nɔviŋutsu, done. Yesu wɔe na My wò. son there, my Evinye daughter ŋutsuvi, there, vinye it nyɔnuvi le afi ma. is done. Yesu wɔe na wò vɔ. Online, Ame ame yiwo le ɖo everywhere, tom. it is Gaƒoƒo ya me le done. eka dzi ɖa, Yesu wɔe na mi. Believe the Xɔe report se, and the xɔ nya dzi se, arm of the nakpɔ Lord is right Mawu be now asi upon you. ade zɔ Thank le you, wò agbe me. Lord, for the Aƒetɔ answer. akpe na wò In ɖe ɖoŋtsia ta. Jesus' Le name we Yesu ƒe ŋkɔa dzi pray. me do gbe ɖa le. Ee, God bless you. ee. Check yourself. Mawu yra You'll wò. find the Mawu wonder, yra the wò. miracle, Mawu yra the wò. Do deliverance. ɖokuiwò You'll kpɔ find the healing akpɔ be there. dɔyɔyɔ kple nukunuwo dzɔ le wò agbe It me. is done. Amen. It is done. Check yourself. Just check Woyra yourself. wò. Just check Woyra yourself. todzinɔla zã ya. The man of God said it is done. Zã ya to vo And na it zãwo is katã. done. Zã tɔxɛ ɖe. Confirmation. Mawu ɖo kpe dzi le The agbewo me. miracle is there with you. Nukunuwo tsɔ le agbewo me vɔ. It's right there Eye with nu you. gãgãwo tsɔ le It aƒewo is me, done. le kɔwo me, le xɔwo me, le It is kɔdzikpawo me, done. le prisɔkpawo Check me. yourself Teƒeteƒewo as you fi just sia fi see ke come mieɖo out to here radio so de can l'évangile you know, zibe talk with azã you ya before mea you come to give nane your tsɔ le testimony. miaƒe agbe me. Nukunu ɖe tsɔ Check le agbe me yourself. nya mele kpɔ nukunua. The miracle is Mele right there kpɔ nu with gãgã you. yi Mawu wɔ na woa. It's Eye nu right si there ke with na wɔ koe nye you. be He's nana a mía katã míakpɔ miracle dzidzɔ. working God. Míakpɔ dzidzɔ He's kpakple wò. a miracle Eye mía katã míadzi ha. working God. Be nye nukunu ƒe Mawu. He's the Ye nye Alpha Alpha and kple Omega. Omega. Woe He's nye a nukunu miracle ƒe working Mawu. God, miracle worker. Woe nye nukunu ƒe Mawu. Woe nye nukunu Sing, sing ƒe and Mawu. rejoice. It has happened. Woe nye Alpha kple Omega. Woe nye nukunu ƒe Mawu. He's Woe a nye miracle Alpha. working God. Woe He's nye a miracle nukunu ƒe working Mawu. God orchestra. Woe He's nye a Alpha kple Omega. Woe nye nukunu ƒe Mawu. Sing, sing to the Lord, Ne sing. mía katã míatso aseye zã ya me míakpɔ dzidzɔ elabe Yehowa nu gãgãwo le mía dome. Le aƒea me ɖe anɔ tsi kpo nanɔ tso aseye elabe nu gãgãwo dzɔ le aƒea me, nukunuwo dzɔ le aƒea me zã ya me. Woe nye nukunu Mawu gã. Woe nye Alpha kple Omega. Woe nye nukunu ƒe Mawu. Please go on quick. First testimony, quickly. Ɖaseɖiɖi gbãtɔa. Praise the Ɔhanɔtɔtɔ Lord. aɖo ɖa lo. Míanɔ ta se We have in our ɖaseɖiɖiwo midst zã ya me. Tse ɖo ɖa le Brother bla seeke vɔ Chukwuka tɔ. Salvation. Ɖeke kple ame ene bla He tɔ̃ have vɔ his nyi bla tɔ̃ testimony vɔ to nyi. share with us. Praise Alo the Lord. 82 32 I'm 00 Chukwuka 06. Salvation. I'm from Anyoma region, GRA Group District. I'm saved by His grace. I was having a severe toothache from more than 7 years ago, and subside and it subsided, and came up this month. By the glory of God, through the prayer of the man of God, by the first day of the crusade, I got my healing. Praise the Lord. Praise the Lord. Put your hands together. Put your hands together. Let's That's have the actually what second we call person. dental caries. It was so bad that he cannot take water. If he drink water, he feels the shocking sensation. But this first day, that disappeared. He can now drink water. Nɔvia bena ne nu tsi la, Praise the Lord. yesena nane le eƒe lãme. Praise the Lord. Ke My egbea name ye is nu Brother tsia, Dimpo yemegase naneke le Ebire eƒe lãme o. Dogo. Nu sia Brother nu from nyuie. River State, based in Asobo. I want to use this opportunity to testify for the goodness of the Lord in my Eye life. ya wɔ I mɔkpɔkpɔ thank God so sia much dzi dɔ ye for the ya perfect healing ya yaɖi upon my ɖase life. ku ɖe nu si ke Uh, mawɔ from na ya ŋuti. the, Yekpɔ I have a soft hayahaya throat blibo. since I was born. This soft throat is worrying me, tormenting my life. I cannot drink cold water. I cannot Eye eat some ebe certain tso food. kaka But by gake the mo special grace dzia of God, yemate during ŋu our anu tsi GAC's fafa o. preaching concerning Ne nu divine tsi connection, etsi and the si Spirit of ke the tsi Lord fafa ko touched la, me. I got my miracle and ye I was yemehaya healed na from kui that sore ɖeka o. throat. Now I Eye can drink cold water, nuɖuɖu I aɖewo can ŋutɔ gɔ̃ hã do li la, the certain thing that I ya cannot do. So I yemeɖuna give o. God the glory. Eye Praise the nanewo li hã Lord. yemete wɔna o gake Put your le hands together tutugbɔmɔnya for the kaka Lord. si ke Please, kplɔla those of you with gã wɔ testimony, va yi la start me coming la, out quickly. yekpɔ Just hayahaya start coming out. blibo. God bless you. Yesu haya ye blibo. Praise the Lord. My Kakafu na name is aƒetɔ Akpoto ŋkɔnye Veronica. Akpɔtsɔ I'm here to Veronica. testify of Yeva the be goodness yeaɖi of God ɖase in my ku ɖe life. Mawu ƒe Since last, nublanuikpɔkpɔ le since yeƒe agbe March me. last year, Le I was having edzinu this problem of etɔ̃lia eyes. le So eƒe to si the ke va yi extent la the me doctor la, operated this eye. Eye And they gave wowɔ me wowɔ dɔ everything na that I yeƒe will apply ŋkua. in this error in the eye. Eye That the first doctor that operated the eye did an error in the eye. Ame si ke That they wɔ will dɔ na help ye me. They clean out the gbã pus. la Then they now start working mewɔ on the dɔa eye. They nyuie o. plaster the eye. Give me many drugs again that I should use. Still yet Eye the eye was still there paining me. wo So when wona we ye had this atike ye GCK ye program, nu gake so I made up my mind that I will come for this program ye to nu receive my atike healing. ŋutɔ That gɔ̃ what hã doctor ye cannot gale do, it's only veve God that sem can le yeƒe do it. ŋku. So and I came. When Eva I kpɔ nya ŋutɔ kaka wo ah nu ke ɖɔkita mate ma wɔ came, la my aim just to Yesua focus ya the te pain ma wɔe. on GS. That this eye, I will focus the side that is paining me on GS. And when I started, when I came here, I started looking at GS. Eye When I saw esime him, ke meva that this ɖoɖoa me la pain, ye you must tsɔ go. yeƒe The ŋku strong power viawo in GS to katã come and ɖo strike kplɔla the power that gã is causing dzi this pain in my eye. ebe yeƒe So that I will mɔnyagbɔgblɔ have ƒe healing. I'm gbedodoɖa tired la of seeing doctor. So that is aɖe how I received dɔléle my sia healing. ɖa le eƒe ŋku dzi I elabe wanted to give the testimony ɖɔkita because of gbɔ the rushing yi to go and tsi enter kɔ bus. na I ye. could not make the testimony. I give the testimony. On Sunday, just to wake up, let me come Eye and give the testimony. The Satan raised up his ugly head again. He said, "Come and give up. Come and go and give your testimony." I cannot stand up again. Everywhere in the house was turning. Eye My eye was turning me. When I stood up, I would fall ne back. keme I ne stood me up, I would fall back. And mefɔ one of the sister eye now called mebe the sister, mava "What is happening to you?" I said, "I don't even mava know. ɖi This ɖase eye, I koa saw it too." I said, dzi ma "Everywhere me in ke the house mefɔ was turning. me My mava eye was turning. He aɖi said, "Maybe it's ɖasea BP." I said, I'll be nu checking si the BP. The nyemete doctor will say, nothing is nyemegate nu happening to kpɔm my nyuie BP. o It's okay, I should go and buy malt and milk to eye drink. I said, I don't even have money to wobe even go and yeatsɔ buy the tsɔtsi malt ne be and afu drink. ŋkume The 200 that I have, they said I eye should buy Sprite and put salt. I drank it. Still yet, the woto body nɛ was be still ye the ne same. nunuwo So ne that was Sunday morning. I wanted to ŋusẽ come, but I could not wòagaɖo lãme make it. na I ye. went to go and sleep. In the evening, I summoned courage. I said, let me go to the program at the eye campground yeto na that I amewo will be ne receive the woda healing tsi there. When I ne got ya there, ɖe dɔ the eye was ɖoɖoa still me turning me. The sister that followed me was eye telling me, nɔvi si sorry, ke sorry, sorry. When I sat kpasa there, do ye va la Agias came up. So I ke was staring, kplɔla gã staring, va la praying there that God, egale the strong gbe power dom ɖa that strike the eye in my eye through GS, it should bena come and see strike away this ŋusẽ ma si problem ke that I'm le having dɔ because I wɔm don't le know eƒe even know ŋku what is happening ŋku to ya me. me And eye immediately after the naneke prayer and everything, nyemegale the naneke last kpɔm o amen, la I saw myself free. I was so strong. ŋusẽ That's ma how ɖo I la received my adzo healing. ke Praise pasɔ the ƒe Lord. gbedoɖa megbe la Hallelujah. Put your hands Mawu together. Put tɔ your hands kasi eƒe together. ŋkuwo ye kpɔ Those of you hayahaya with testimony, blibo start coming out. Come out. ame si The Lord ko has touched you. Just come out. dadzibe aɖi ɖase Come la and mi share your va mi mi testimony. va mi Come va ɖi out. miaƒe ɖaseawo Just come. ya Come. mi va mi va ɖi Orchestra, go ɖase. on. Go on. Those of you there, God has touched you. Start Ame coming si out. ko mie mi le Come and afi share ma your la, Mawu testimony. kasi mia ŋuti la, mi va ɖi miaƒe ɖase. Kakafu na Children Aƒetɔ. of God, praise the Mawu ƒe Lord. viwo, kakafu na Oh, Aƒetɔ. praise the Mebe Lord. kakafu na Aƒetɔ. I'm happy today. Meyɔ fũu kple dzidzɔ. I'm happy. God, Meyɔ fũu kple mebe praise the Lord. Meyɔ fũu kple dzidzɔ. I cannot tell it all. What God has done in my life. Ebe ebe nyemate ŋu a a nye ŋke mawɔ na ye Last mate ŋu year, agblɔ. May 30, the enemy want to took my life. But Futua God, dzi be God yeaɖe yeaƒe Almighty agbe ɖa said ke no. Mawu sekatãtɔ agblɔ be gbeɖe. He said no to them. Egblɔ be Since gbeɖe May na wo. last year, I've been suffering with this leg. I've been, I've been the Eye native zero. I went to the hospital zero. ebe I tso said, ka okay, let ƒe me ke leave va yi it la like me that. la Ye May, May afɔ ya this le year, do ŋpo eh, nɛ May ye last kɔndzi year. kpa o. No, this year Eye happened 2021. eye May 2021. eƒe May last blave year, I blave vɔ continue. I ɖekea said, mea okay, I cannot leave this leg like this. Ebe- Let me just yemate ŋu a locate somebody that will do it. I will locate another person. I'm, I'm ega seeing yi improvement. dɔkita I, bubu I gbɔ la be dɔkita will see wòakpe improvement. ɖe In little ŋuti. time, it just it will disconnect. I still, I still, I stay in the house more than 6 months, 7 months. I tell the woman, say, relax. It- my, my children is there, my wife is there. Ebe vinyewo le afi ma, Nothing. srɔ̃nye hã le Let afi me ma. start a work. I've been using this clutch. Without this clutch, Eye mele kpo I sia cannot zãm. step. I've been managing the cross. Why? This, this crusade, as it was coming on, I do not make my mind to even come. But it, Eye le dutoƒomɔ ya kaka sia mea mewɔ na ye be my, my Yavɔ. pastor face, pasɔ ye drag everybody, say, ebe gblɔ we be must come, we must wò ɖo la come. va, wò ɖo la va, wò va, va. This year again, the enemy came to tempt me again. The second week, the second week of this week, of this month, I have sleepless nights. I could not sleep. My wife will cry. We will pray. We will Eye le cry. kɔsiɖa velia me le dzinu sia me What la, have I- what have I ŋutɔ done gava wrong? ke ye meka te Forgive me, dɔna show me nɔ zãm mercy. o. Yo do gbe When ɖa this crusade kakakaka come, when mɔ pastor kpɔ nublanui nam. Crisis. My wife say, how can you go? How can you cope? I said, I will cope. Esrɔ̃ I esrɔ̃ will nyɔnua be cope. fi ke Let me míadzo go. yi efi o. Fi ke okay. míadzo yi o. He arranged Ke- everything. I call my brother. I, Ke mía míadzo yi dutoƒomɔ ya kaka sia you me. go to the crusade. He say, yes. Eye wo dze Let's o go. o He said, yewo there's no vehicle dzadzra inside. ɖo. I said, vehicle is our side. Come. That's why I came to this Eye wova dzi crusade. ʋu. Emi va The first dutoƒomɔ day ya kaka I me. came to this Keke crusade, gbãtɔa meva I slept like a baby. me memlɔ anyi me da lɔ zã me I abe do not know bebevi when ene. daybreak. Nye me My me wife da called lɔ. me. How far? Eh. At the crusade, I didn't sleep. I said, I sleep. Oh. Esrɔ̃ nyɔnu bia be wo da lɔa, Say, me thank da God. lɔ, Oh, me da thank lɔ. God. Yesterday he called me again. How far? Have you sleep? I said, I Esrɔ̃ sleep. gba va Oh. ke gba va bia be Done o it ŋgba all. ke ŋkeke God has velia done ne it da lɔa. all. Eye me See da me lɔ today. nyuie. I can walk without crutches. Ebe azɔ mele zɔzɔm, nye me ga le kpo zɔm. Mate ma zɔn ke ma le God kpo. bless to you, you. Lord. Hafi ma The azɔ. Lord has Glory done belong it to for you, you. The Lord. Lord has done Thank you, it. Jesus. Yesu Praise akpe, God. Jesus. Yesu akpe, Yesu Praise akpe. God. Praise God. God bless you. Miracle working God. Amen. Enye on my left nukono elbow. ƒe It makes it Mawu. difficult for me to bend backward. But tonight, after the final Wotrɔ ya la le amen, ame mamlɛ after the prayer nu of the la, man of God, le Mawu ƒe the ame pain, gbedoɖo la, the stiffness, and all the discomfort disappeared totally. eye And now vevesese I si have ke my le nya healing. fɔ la, Indeed, etso God ku is si doing mekpɔ great things. dɔyɔyɔ. Our salvation Mawu at him wɔ is nu testifying of gãgãwo. his son, of how God healed Eye him ale si ke of Mawu severe pains all yɔ over his dɔ body efia during the global le Sunday worship service. vevesesewo And after the prayer of the me. man of God, he said, Vevesese All nɔ eƒe pains tsi la me disappear. le Praise the Lord. kɔsiɖa ƒe subɔsubɔ me la, Indeed, we have an vevesesewo announcement of katã another tso GCK baby online. eye míawo wodzi And this GCK is be coming bebevi ɖe from YouTube. le Oluwatosin Oliava la Adebola, he dzi. wrote, she wrote, Praise Eŋlɔ nu God. ɖa ebe I kafukafu pray na to Mawu, God for meda fruits of akpe the na womb Mawu at the ɖe Total evi Freedom si ke Crusade nɔ last year, Ibadan. va And to the ƒodo nye glory me of God, le Mawu ƒe tsi today kɔkɔe me la, my egbe la baby is 4 months old. The Lord medzi did vi this. eye Indeed, exɔ there is ɣleti avalanche ene. of miracles everywhere Eye as Ivis Deborah is tsa le teƒe testifying sia and teƒe. praising God Deborah ɖi ɖase of le how Mawu kafum she got bena her healing. She said yekpɔ she had a eƒe fracture on her dɔyɔyɔ. left hand going for Eye 2 months ye now. yibe But this night, while the nuɖusi prayer lɔa of the man of eŋe God was ke le going Mawu on, ƒe esime ke she Mawu said I was having a ulcer Ɛ ɔ ulcère dɔ le since ŋuti. 2020. That is when I discovered it. I used to Bla- have bla- bla- hotness of the chest Even this my corner like this used to Eye hurt me. nye ƒodo be akpa My ɖeka back kple and nye my back megbe la lower waist, my spinal cord used to hurt me. I don't know exɔna why. dzo do nye Why. menya Then ŋkeŋkeŋ last nyo. year ending, I said when I go to excrete out physics, Eye si ke I used to mekɔ dzi la excrete blood mixed with my physics. The thing used to make me to be scared. I don't know what to do. Yes, straight to the point. Tell us So- what the Lord has done. Praise the Lord. When I came here, it was on the second day of this program. When I eye came, me va I said, teƒe let me sia have 1 minute with God ŋkeke so that velia dzi let me la ask God to take away this thing. eye me I ma prayed seriously. mebia Mawu be After that, ne the ɖe prayer nu ma finished. la I le say, gbedoɖa let me go megbe home la and menye test it. On mayi my way home, I went and aƒeme bought a mava do suya. ɖokuinye I asked kpɔ. Aboki to put it enough pepper. So Eye when mebia Aboki srɔ̃nye put bena pepper, I ne ate wòado it. yebe I did not feel senuɖua me. anything. I said, okay. Meɖu ya nye Yesterday, mese I went and naneke o. bought tomatoes and Enu ke pepper. la I meva fried tu tsimatsi kpakple the yebe jollof se. rice. I eat. I did Eme not ka see ɖui nye anything. mese I naneke o. went to toilet this morning. Meye I toilet since that day till today. eye When I meyi check my toilet, ŋgodo it's la very bright. o And the meyi pain ŋgo mekpɔ disappeared. ŋgodoa nu I sia say, nu may the name of the Lord be praised in nyuie. Jesus' name. Ewɔakafu Thank you, Aƒetɔ be Daddy. ŋkɔ le Yesu be Amen. ŋkɔ Praise the me. Lord. Next testimony quickly. Ɖaseɖila That's blibo actually a bubu. bleeding peptic ulcer disease when the stool begins to get black. Next testimony. Those of you there, check yourself and come Ame out. si ko Just le come megbe la out. mi do ɖokuiwò kpɔ eye na ado go ava. We have brother Edu Isaac. He Brother has another testimony to share. Edu Isaac. Brethren, praise the Lord. Kakafu na Aƒetɔ. Praise Master Jesus. Kakafu na Aƒetɔ My Yesu. name is Edo Isaac. I'm from Isoko Metso region, Izoko Delta State of Nigeria. ƒe dua me My le testimony Nigeria. goes like this. Nye ɖaseɖia li alea. Far back to August last year, Le ƒe on the ke va yi la me la, 23rd, precisely, I went le to the dzinu hospital for medical enyilia me checkup. la, meyi ɖe When I kɔdzi get there, woado the doctor ŋkɔ. told me to Eye go for dɔkita to lab na me na, test. Then the result came out after 3 edo days. ŋkpɔ And the eye doctor ŋkeke told me tɔ̃ that gbe I la, have woto nam bena frequent urinating and prostate enlargement. That eye the wobe solution prostate le now ŋutinye eye ɖo ɖo ŋutia enye operation. enye And woawɔ it will dɔ nam cost me 1.2 million eye naira. wole be mazã And I miliɔn told the ɖeka doctor I kotoku alɔfa reject ame the eve operation. meto Tell na us what dɔkita happened bena now. Tell us That what I happened. edɔ will ya not womawɔ die, nam but I gbeɖe will o live to proclaim the work of the Lord. eye Then, emegbea thank God, 3 meda days da time, akpe na it Aƒetɔ le was ŋkeke tɔ̃ megbe la GCK August last year. le And GCK ƒe ɖoɖoa I mea went. After the last le amen, ame mamlɛa mea everything normalized in nu Jesus' sia nu name. ɖɔ ɖewo le Yesu be ŋkɔ me. Today, no more frequent urinating. Prostate enlargement vanish away in Jesus' name. Praise the Lord. Jam your hands together. Nu sia nu ɖɔ ɖo. Your own has happened. Come out. Come and share your testimony. That's actually benign prostatic hyperplasia. That's what we call it. Quickly, please go straight to the point. So that others This can is Ayowe Ifewo Goswill. You have a testimony to share. Praise the Lord. Ɖaseɖi nɔvia si be Praise yeaɖi. Master Jesus. I'm Kakafu na so very, Aƒetɔ very Yesu. happy. I'm a Edzi nye student. dzɔm, menye sukuvi. After, when we're holidays, I do go for work. So Le that resulted to a mɔkeke chest ƒe pain, ɣeyiɣiwo me my la, arm down to my back. Most times mele if I veve sleep, sem le nye when I wake up, I abɔ feel the pain very, very abɔta strong. evea. So it Eye has esime been ke happening for years mefɔ now, la, like 3, 4 mele years veve now. sem. So as at Saturday, Eye when the man ƒe got to tɔ nye pray, sia. I just all Eye the pain memelagbe la, transferred down to my left arm. esime It ke was so meva very me le strong. gbe dom ɖo la, So I just managed to raise vevesesia my hand, gale edzi. place my other hand on my Eye left arm. But the man God was praying. I don't know what happened. I was not nyemenya si conscious of the nyemete kɔna environment lɔ again. edzi o. So the next Eye time I zi just heard the ɖeka, final amen. ɔ- I ame sat mamlɛ down. me la, Because before, if I want to yekpɔ sit be down, the ne pain will medzi hold me bena back. But manɔ anyi la, I noticed mesena I sat veve. down. I Meva do slept and woke dzesi up on bena Saturday without esi the ke pains. meda nɔ anyi Today la, too without the pains. I nyemese said, no, let me nyemese come and veve share my aɖeke o. testimony. That Eye aside, the gbe Lord hã has medi healed va me nɔ for anyi this la, over nyemese 3 veve aɖeke o. years Makɔ pains. asi dzi, mekɔ Praise asi the dzi Lord. nyuie. Praise Kakafu Master na Aƒetɔ, Jesus. woakafu The name Aƒetɔ of the Yesu Lord be Kristo. praised. Final amen with Ame power. mamlɛa kple ŋusẽ. Quickly, orchestra. Clap. Brother Lucky Prosper has his testimony. Nɔvi to share. Prosper la ɖaseɖiɖi le esi. Church, praise the Lord. Amea kafukafu ɖe aƒetɔ. My name is Lucky Prosper and I'm Ŋkɔ ye from Odu Prosper. region, Meto Delta Odu State. region- I'm here to region, testify what the Lord did for me Nigeria. on Saturday. Straight to the Mawu point, straight. wɔ nane I na was healed memera of leg gbe. pains that I have since on Mekpɔ Thursday dɔyɔyɔ. that I came for the program. Le And nye immediately ɖusi I fɔ go for counseling, the pain will go. Si And me. after prayer and everything, Eye we come le back gbeɖoa again. megbe la, But on Thursday, when I veveseseawo went for katã counseling, dzo. the prayer and the legs pain went away. Until now, I have not feeling the pain. Azɔ la, Praise the nye Lord. megavi aɖeke sem o. I have seen the downfall of Praise God. Kafukafu na aƒetɔ. My name is Blessing Moses. I've come to return all the glory for what God has done for me Medze va in this kafu Mawu le program. nu si ke Mawu wɔ na le ɖoɖo sia I, me. on the 15th of this month, I wake up in the morning Eye in this leke left part of my body, look as if it wants to Before- paralyze with pains. dzikan ko And I la, couldn't ele raise se this nye akpa hand. ɖeka akplibɔ And nene. my Nye mate va left kɔ breast nye asi was very dzi o. hot. It was Eye drawing akpa me. ɖeka le I xɔ said, so God, dom. what was this? Mebe I enya struggled kɛntɔ to ya o. take my bath to go to Eye church. medze meva le So si ma yi until le I, tsɔtsi. somebody in this church invited me for this Eye program, elabe said I wokpem should come. va And before the tsɔtsia ƒe pain, I ɖoɖo had me. already pain on my Eye neck, and I had a mele feeling veve that sem I'm le on nye drug ekɔ. already. I said, God, Straight, I'm too straight to the small for point. all Tell these us things. what happened. So when the man Eye of God said, esime if ke you Mawu have ƒe any amea pain bena ne wòle that veve you, sem you le are afi passing through, you aɖe, should lay hand on them. a So sɔ asi da ɖe afi yesterday ma I etsɔ va yi slept. la, In the dream, I saw eye one me stone edrɔ̃ nye in me my la, breast. The stone came out and mekpɔ I removed eƒu it from aɖe my le breast. And when nye I wake up, it akɔta looked as if they eye pour ice water on eƒua this eƒu breast. ɖe It to was le cold akɔta and nam. I can raise this hand Eye to the glory of enu the si Lord. me ke mefɔ Praise la, mate God. ma akɔ nye asi dzi ado nye asi dzi. Kakafu na aƒetɔ. Please go straight to the point. Mrs. Ogba Esia nye Erezi Ogba. has her testimony to share. Ebe aɖi ɖe asi. Praise the Lord. Kakafu na aƒetɔ. As you have heard, my name is Mrs. Ugba Erezi from Aniocha region, Delta State here. I want to testify to the Ebe aɖi goodness ɖe of asi the Lord. ku ɖe Mawu ƒe in my dɔmenyonyo ta life. le nye agbe me. I was suffering from severe internal heat and hypertension for almost 10 years. Eye menɔ But edɔ during aɖe the lém last April eye dɔa nana retreat, be precisely nye on the tension hã 14th hã yina dzi on the eye fourth day, which was 14th of lãme April, hã after eɖuna the GS ministration, le Mawu ƒe I amea just felt ƒe kind of gbedodoɖa megbe la as if enua wɔ ma be very cool, cold was chilled water was poured ɛ on my enua wɔ body. be So I fafa was really mia surprised. ɖe va And by nye the grace of ŋutilã God, katã me as I went home and esime ke I tested me myself, aƒeme va do I ɖokuinye kpɔ discovered la meva that do dzesi be BP was gone. Nu The sia nu eternal, dzo. the eternal heat, in fact, that one disappeared Enu sia nu instantly. bu zi And le every yeƒe other thing that ŋutilã came me. with it disappeared Eye instantly. vevesese ɖe sia ɖe Until today, nu my sia nu do BP zi is normal. va se ɖe gbe Praise la the Lord. tension nye ŋdekpekpe Yes. le okay. It's gone, it's gone, it's gone forever. Gone sia and nu gone le okay, forever. nu sia nu le Gone. Let's rise normal. up. Let's all rise up. God Yeah. has killed you, sister. God has saved you. Aƒetɔ You can yɔ go. dɔ. Aƒetɔ Let's yɔ dɔ. rise up, close your Míatsi tre, eyes, and let's míafɔ give dzi. thanks to the Eye Lord míade akpe for na what the Aƒetɔ Lord le has nu done si ke Aƒetɔ tonight. wɔ na mí wòtrɔ ya la ta. Praise Him for all He Kafui has le nu sia nu done. si ke wòwɔ He had la ta. manifested His power. Eɖe yeƒe ŋusẽ He ɖe had go. saved souls. Eɖe He luʋɔwo. has healed. Eyɔ dɔ He ame. has delivered. Etsu ka Yokes ame. had been Eye broken. kɔkutsiwo gbã. Many had been Eye delivered ame from geɖewo la long-standing kpɔ katsotso problems. tso God is so good, so wonderful and kuxiwo si me. marvelous. Our Father, we are Le ƒe grateful nanewo unto megbe, you. Aƒetɔ, Thank you for what míeda you akpe have na wò le done. nu si ke nèwɔ na mí Thank la you ta. for the many, Akpe na wò many ɖe ame all akpe over the nane globe you have le brought xexea into your katã me la, kingdom who nèkplɔ have va received your dziƒofiaɖuƒe la salvation. amewo xɔ wo xɔ Thank you kpɔkpɔa. for the healings Akpe na and the dɔyɔyɔa deliverances, kple katsotso, the signs, the wonders. dzesi kple nukunuwo. Thank you for the Akpe na wò great ɖe things, O Lord, nu you gãwo have done si ke today nèwɔ and the egbea. things you did in the past. Eye Take all the praise, xɔ take all the bubu, glory, xɔ take all the dodoɖedzi, honor. xɔ We are grateful. kafukafu. Thank you for your Míenye servant whom you have akpedala used. na wò. We pray, Akpe na wò Lord, subɔla si ke refresh ne him and renew him zã as he comes wɔ back here yeye, do tomorrow ŋusẽ yeye. for the final Eye round. bena Glory etsɔ be to akpe your va name, teƒe Lord. sia We na thank you because we bɔlƒoƒo know you have mamlɛa. answered. In Akpe na wò be nètɔ Jesus' na mí le mighty Yesu ƒe name ŋkɔ we sesia dzi míedo pray. gbe ɖa le. Amen. Amen. Go in the blessings of the Lord. God Eye bless you. midzo yi le Aƒetɔ ƒe yayra la me. Mawu nenɔ kple miawo katã. Eyi tsɔ.